a fai wa sa lo o soe i le faa o la tanga aua e te fai a fua lava o te tala ai fai sau tala faa le anganga tala iai e sumalana faa o la tanga lo tama fai le no foafi le no foafi le no foafi o lo tama fai le no foafi tie ai i le lami lo tama fai le no foafi le no foafi le no foafi o lo tama fai le no foafi tie ai i le lami
My sleep is gone, my heart is full of sorrow. I can't believe how much I've let you down. I dread the pain that waits for me tomorrow, when the sun reveals my broken dreams scattered on the ground. Please forgive me, I need your grace to make it through. All I have is you, I'm at your mercy, and Lord, I'll serve you, yes, until my dying day. And help others find the way at your mercy. Please forgive me. I can't believe that God of earth and glory would even take the time to care for no sinner born on me. But you know, I read in the Bible that old story, how he put up for mine and your forgiveness while he was dying on that old tree. Please forgive me, yes, Lord, I need your grace to make it through. Lord, all I have is you, I'm at your mercy, and Lord, I will serve you. Yes, I will, my Lord, until my dying day, and help others find the way at your mercy. Lord, please forgive me, I need your grace to make it through. Lord, all I have is you, I need your mercy, and I will serve you. Yes, I will, my Lord, until my dying day, and help others find the way at your mercy. Please forgive me. That's all you have to pray. So Lord, all I have is you. Hallelujah. I'm glad I prayed that prayer one day. That song came from a man that happens to be my father, and he is here. He has. Emoni otafaya tuiate oe. Ale toi fana ere ai so fa mai moe. Ia toi fana on to ine bai mane ananga. Niko te moano so ine lotu aile mana. Sitasi ole au fai pule ole farisai olava. Tolo ia Yesu amo boy otanata. Nata fia noina le ala ta watu ine ona. Ua ofo iwa venga vale tele ofa aidona. Emoni otu fai atu ia te oe. Ale toi fana ele ai so fa mai moe. Ia toi fana onto ine vai manea nanga. Niko te moa so ine lotu aile malama. Ona o toi whanau mai.
tua etali ilo manao. Pese tala e whainga taso na winga. Pese whainga e Hatcha, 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 hatcha. Lua patu. Wow! Sony! Salungofo! Soya! Lue! Yo! Answer me! Amuya Tangata! Yes, but if you bring my hand, you'll have Leno po I don't know where you're to laugh on the yoba. Emma Vavau! You know what's on my phone. Oh, you're fucking out of toys. That's a thing. Oh, my, you're fool. I'm not telling you for your land. I'm just one day, much fire. Live up there! Put your sex on like to a little tiny. On Mele! Muya Tangata! Leno po Live up there! On Mele!
Nei se o tātou pe pesenga nei fo i vaenga o le fiafi i lungo le tau tupala uranga si fonga o le Radio Samoa se funma lima iwa tolu a mo le tātou po kalamera nei fo i tai au. Ia, ile nei fo i a sapati le a sofitu le nei o le nei fo i masina o tātou. Ia, i teima le wati le ua to iwa minuta na talo o le tūlai ono. Tali tūlai ono, i ona matali fo i leo le tātou po kalamera le tātou sauni ngā lotu. E te talalo i eipo kalamea le tautua ma le uranga si ufonga le Radio Samoa se funma lima iwa tolu a mo. A le vanga le fiafi o te whatalo whātu ma walo whātu pa i mo lunga le tātou a tunuu. I le mafuta mai le neifo i taia, le neifo i a fiafi. I le awhinga luenga tofi le tua i sunga i whawhengainga mo tau whartua. Whatalo whātu i a fionga i pantele te mai te saa. O ili na ofa a tofi SS o e kālesi o pena whana mafuta mai le nei teima le fiafi. Ia, i lunga le tautua ma le uranga si ufonga le Radio Samoa se funma lima utulu a mo. Whatalo whātu ma le nganga whaalo alo. Whatalo whātu le tapo inga ne tātou mātua mātutua i mauta malawa. Māloro se fumanuia. Malo fo lange matafi lo le tato wa tunu ho penale ma mai le nei tautua ma le nei fo ya unanga i le nei ya sapati ma taturunga o lo manuia me o mai le lofa ma fatasi ma le tatua tua fatalo fatu i le swafa manu ma le tato i faolo Yesu Kristo le na tapenaina i le nei fo yaso wa toi fa wai i atiute manga luenga a le tautua a le Radio Samoa. E ale to ona le nei o te tia le o tātou whatasi atu le nei teima le fiafi se pai fu steimi o le fiafena nei. Ta tonu o lo solonga le lei mamanuia le nei fo ia fiafi le lofa mo le anga le lei o tātou atua. Ia, o ila tau fo i lo penana mafuta mai, tono mauta ngase ngase, o ila tau tono whare pui pui. Niso ila tau lo whenga tiu te mga aluenga o whia lava. Nei te maua mai le tau tua ma le uranga le Radio Samoa le nei a fiafi o le asapati. Ia, mo le atu ia tātou pe pesenga whaleanganga i lolotu mo le whinangalo whanofo while mua i le nei a fiafi se pa ia le tūlai ono o na te talalo ia leo tātou poklame mo tātou whaasalaunga e ala le tātou sauni ngā lotu.
Ya, lewa. Tātou se mai le nei fo i taimi o le tātou pokalame le nei taimi le afia. Whi lewa tu le mai tātou taimi ua tasi li minute ua te ai nei le tu la e ono. Mana tu o la tātou se mai. La mutalia fo o tātou pokalame le nei taimi o le afia. Whi le tātou sauni ngā lotu. Ia, i le whaafonga fo le tātou ngā tino. Whi lava lo e mafuta mai ai. I lungo le tautua ma le udanga le si ufonga le radio Samoa sima lima tolo amo. Whamania le tua lau whaafonga. Ye le nei fo ia fiafi ia bale tatu wa tai wale ole tai o tatu sauninga le nei fiafi ia ole sunga fa fengainga ia pasta misa pen lui tala ole tatu o si taulanga lea mo tantou le nei fiafi ia tatu te fa no manuai le li ma tatu ave le taulanga le fa tai ole fa manu ma le fa ni tanga ia te ia wale tatu taulanga o si sma ia le fa fonga. Oh
Sa moai, mātou te o folo whantu mo mātou whantalo whantu. I le suafa manu mālo Yesu Kiriso le nei vaenga o le afiafi. Manatu fo i wa whai uai sauninga o le asa whapitoa mo tamā. Ia o wha au nisi vaenga o sauninga. Ia o mai alo whina ngalo ma lo loto. Se o tātou o whatasi luma o le atua le nei afiafi. O mai se o tātou tāpua i le atua. Lau tuso le salamu se lau. Ia ala langa, ia Yehova le lalo langi uma. Ia outou au nātu ia Yehova ma le fia fia. O mai outou i ona luma ma le alanga fia fia. Ia outou i loa o Yehova, o ia lava o le atua. O ia na whaia i tātou, o whai i tātou mona. O lona nuu i tātou, o le lafu mā moe o ia whangaina. Ia outou luatu i ona whai te toa ma le vi inga. Maona lo toa ma le pese. Ia outou vivi atu i ante ia. Ia outou whaamanu atu i lona suafa. A wae le lei Yehova, e whaavavau lava lona alofa. E o atu lava lona whamaoni, i lea tupulanga ma lea tupulanga. Si o tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. O e lava o le atua o le tupu ma le lii o lii. E le lava se tasi e tusa ma lawa fio. Ai lava i le amatanga o le ngātaanga, o le mua ma le muli. O le alefa ma le o meka. O le na whaia le langi ma le lalulangi. Ma mea uma lava o iai. Mai lo atunu i le nei vaenga o le afiafi. Mātou tāpua i atu i ante oe mo mātou tu atu le nganga o le whawhitai i la o fio. Mātou te vala aulia lo wa nganga pa ia. O oe tonu ai. O oe anto o toai. O oe le lei ai. Ma sa o isa mātou me whaita mā. Se upu mātou te ngangana ina. A o se vi inga mātou te langi ina. Ia taulo vi inga lo mātou atua. Ma ia i ante oe le whamanu ma le whanetanga. Nei se ia o le whavavau lava. Ono o Yesu lo mātou ali ima lo mātou whaola. Amene ma amene. Si o tātou vivi le pese o saunia e le au.
po I fantasi man fana uli ne fiafi. Hallelujah. Ele tua o le a faita wina nisi o afionga pa wina le tua mai lau tusi o le salamo se lau lua se fulu ma le lua o le au faita wina nai le mata upu atoa ia a fai foi e maua ia tātou tau loto ina fatasi lau tusi o le salamo se lau lua se fulu ma le lua la faita wina le of la fionga le tua fa fonga mai sa mo ila na upu fa wina na ufia ina wala tau fai mai i antau ta tau te o i le fale o Yehova Jerusalem mai e tutuo ma tau vai i au fai te toa wati na i Jerusalem mai peole a ai ua fisota i fatasi e oa e ai o tu ainga o tu ainga lava o Yehova o le tula fono lea ya Israelu ina ia la tau vivi atu i le suafa o Yehova a wa ua tu ai no faali e famasino ai o no faali o le ainga o tā vita ai oia tuia o tau ia manuia i Jerusalema manuia i la tau o e alolofa i ate ia iai le manuia i tutonu o pa ma le manuia i tutonu o mota ono uso ma au mea mamai o te whapea tuai lava ia ia te oe le manuia ono o le fale o Yehova lo tātou atua o te saili ai le manuia mo oe ia whamanuia te le maile atua e alaile lana upu a tātou whalongo longo iai me ia te ia pēle vi inga e whavavau lava sina fa malo si titi au kai oi foile nei sa pati o le aso ua fa pitoa mo tama uma le ngata i tama ua fai ainga fa pa ieina ia mana tua i foile nei fiafi se tama o lo mana o mia le fisosoani tau amata le ainga ia o tama fa o lioli o lava ua amata le ainga ia o e te tau i ele nei upu ia mati na foi ia mai se le whanau ta ua fo le nei fiafi o tātou whaita po inga fatasi afta ia ile nganga ile atua ia ono le avanoa o maua iwi ia hailo tātou matai mai le salamo sa tātou whaita wina o iai nei vaenga ta ua ile tama o ta vita o le na pesea le salamo I tu atu o lo iai le salamo e se lau lua se fulmanitasi a mata whapea e whasanga e o mata I maunga e o mai ai lo fisosoani o lo fisosoani e mai ai ova lea o le na whaia le langi a toa ma le lalo langi ai tuane po lalo ifo le se lau lua se fulmane lua o lo iai le salamo se lau lua se fulmane tolu whai mai upuna iai Wa fasanga e o mata I ate oi o lea fio I le langi. Fauta, whapei o mata o au na tane wa vaai atu I o lantou matai. E pei o mata o tama au na whawhine wa vaai atu I lima o lantou matai whawhine. Tamai tai. E whapea o tātou mata wa vaai oe wa ia e le lii lo tātou atua. Se ia lofa mai o ia ia te I tātou. E fōlinga mai o lo aunga le fina ngalo o I la tau na wae ma e tāpuai I te tono Jerusalema e whaasanga e o la tau mata I le langi whaasanga e I le atua o le au mai ai manuia pe aunga le manatu
ia tonu le me whaasanga ai. Pe tonu foi. Le mea ngai ia ilau sila po o mata tulou. Ai le o ngā to tonu o salamo ia e lua. Le ala ta o toile salamo le sa whaita wina nei. O le pese le na langi ina. E le tupu o tā vita. Whai mai na o fia. Ina ua la tau whai mai ia te au. Tā tau te o i le whale o Iova. Tu lai la se fesili e whapea. Sa moa. O whea o whaasanga iai lo tā sā i le nea fiafi. Pe whapea foi se fesili whawhai ngofie. O sao matonu. Le mea o lo e whaasanga iai. O le leila wai. O tonu foi. Lau sila. Whamele tā la tā vita. Na o fia ino wala tau whai mai ia jau. Tā tau te o i le whale. Le tala le tupu. Au vai atu i lona nuu a ngai mai. Mawai e o e tāpu ai. Aua nau iei malona loto. Wa vai atu le tupu. E mātanga o fia foi. E mana ia foi ai ai mai ia. Awai whatasi malona nuu malona ainga. Ai se i tāpua i whatasi i le atua lea. Le atua o Israelu. I leina na iai alo whape ai. Jerusalem mai e tutu o mātou vai i au whaitutoa. Whawhonga le lei Samoa. Jerusalem mai e tutu o mātou vai i au whaitutoa. I le manatu o tāvita. O leo le auru whale i tutonu e tāpua. E tā pena atu i lava i le tangata ia lana tāpua inga. O whea lava nei te iai. O whea lava se vaenga o lau sava linga o iai. Manatu tātou te au maia le langona le i le whenga inga fau. E le whaia e le o manatu le atua le malu na fau e lima. Isa e ono suma le ono. Wha mua ma le lua na iai no whapea i o le langi o lo uno whaali i lea. O le lalo langi o le me tū ai o vai. O whea le whale tau te whaia moa. O a whai mea tau te au mea o mea uma o mea na hau. A o le nei le tangata te vai o le wha maua lalo lo na loto ma le loto tinga. O le ngā tete i lau. E o ina langona e le tangata o le atua. E langona e le tupu. E ta taua i hateia. O se tamā mo Israelu. O se tamā tai. E ta taua o na iai whaatasi maia. Ia mua i mea uma. Whaifo o ia ma whaataita inga le lei. Whamai leina na so ai wāti na i Jerusalem mai peo le ai o so tai whaatasi. O le nuu Israelu e se fuluma le lua whaitu to o le pā. Tele ia vaenga i tonu a alu e vaenga uma ia se fuluma le lua o na whaitu toa. E leise me motusia i e fiso o tai whaatasi. A ngai le whaitu toa e ngai tamaseko e whea ngai ma le maunga o Kalevaria. A ngai leisi tu maua le whaitu toa o Tavita po David's Gate e a ngai le maunga o Siona po le aia Tavita. E whaafsa ngai le whaitu toa po le Golden Gate e whaafea ngai ma le maunga o Olive. Le tala noa ai le tuspa ia le tusi o whaalinga whai mai e toi tu ao ai pe tu vai ai e su keriso. Le maunga na fio ai oia e toi a fio mai ai ma tu ai ona ao. A le tala noa i Tavita i whai mai e wa e oi tu a inga lava o Iova e whai ma tu la whanu. A wā o tu ai no whaali i e wha masino ai. Moli maua i ane le tusi o whaalinga e o mea uma o lo tātou wa ngai atu i ai. E toi tutupu uma lava i to tonu o Israel. Na langona leo le tala Tavita i le leina na e ono whapea mai. Ai oi atu ia au tou ia manuia Jerusalema. Ai sea. Sea ua toi whamanatu mai ai le atua i le vaenga lea. Ta ua i lau whafonga sa moa wa tele o tātou te talo. Tele tātou moli ngā tālo sanga i le atua i le manuia. O pisi nisi
so se tamau a inga tātou te ole ai i lea tua. Ia e whao popoti ai male manatu lea, male sa talo lea, male fina ngalo lea o le tupu, whai mai, ai oia tuia ia manuia Jerusalem. Pray for the peace of Jerusalem. Shalom, shalom, Jerusalem. Sa moe le toe ina, whali liwina le upu, ai oi le upu te talo. Le manatu e leo se te talo whata ngā whaia. E leo se te talo tau ina whatau no. Ai whai mele tala le toe ina ai oi atu ia manuia. Ai oi se mea e le, te le manatu e tu anto i eilo loto. Manatu e matua i ave anto i o au taanga o lou manusi te manao ia au mai le mea le te nau iai. Se manatu fole la ngona lea. Na pese ai le e peru ma fai mai ai oi atu ia manuia Jerusalema. Fai mai leo le laina na ila loifo vaenga o fai upulava lea e manuia i la tou o e alo lofa i ante ia. Mana ia le pese le e peru o toi wha manatu ma ia e tāvita le whengainga. Na fai e le atua ma aperamo. Kene se suma lua fai upoe tolu ma le whana iai vaenga ia. O te whaia oe manu tele. Te whaia oe matupunga o nu e tele. O te wha manuia i lantou o e wha manuia i ante oe. O te whetu fwoi i lantou o e wha malai i ante oe. Manuia a inga ma le lalo langi. Toi wha whafonga le leisa mo le vaenga le nana. Kene se mta upuna suma lua. Tai whai tau i whai mua se iao o le wha. Na ia le vaenga le na e manuia a inga ma le lalo langi. A lewa iai ma oe ma. A lewa iai ma ta oe ma. Na ia le tala le ata vita leo whai mai. Ai o yatu ia manuia Jerusalem. A wae manuia le tangata e alofa i ate ia. Toi rada talata mai leo le tala le nia fiafi. O a mai le savalinga. O feo lo whaasanga i eilo lata mai le nia fiafi. Ai ati na le whanau. Ale tonu e iei teimi wa manuia tau mawhainga. Wa e whaiva wa manuia foi ia whaiva o whanau le tele o tau mawhainga o lo iei nei. Ia o le tele o e wau. Tau au ina ngalo le atua na amatai. Tau au foi ina whama amulu le teimi o loto a tai ao, le loto le fiafi ma le teimi te talo. E wha meile tala ta vita na ia toi whamanatu e le tusi alina. Ona o le fale o Iova lo tātou atua. O te sa ili ai manuia moe. Samoa, lo loto, ma lo fina ngalo. Tātou o mai whaatasi i ante ia. E leo le fale na whau e lima. Ai po to tonu o le taa vale, po to tonu o le whawhai ngā ruenga, po whea lava e te iai. E ma whaia ona e wheso o tai ai lo tātou atua. Te talo mō lau ainga. Te talo mō lau e kalesia. Te talo mō le nuu. Te talo mō le mālo. Ina iei umanuia whaatama soali inga. Ia tau i manu whaiva. Ma ia sanga whaamanuia mai le atua ia Samoa. Alo atu Samoa i le amatanga fau o le isi vaenga o le la sanga. O le whaatautoina o le pale mene fau. O mai alu loto lo watunu. Le atunu e pele i le loto o male anganga. Pe ia ona pele ia ta vita o Jerusalema. Ape na ona pele Samoa i o mātou loto. Ave ese ia lo tātou fe vai vai ai. Ave ese ia lo tātou fe tuatua nai. Ma lo tātou fe whai upu ai. Pea no whai atu le amatanga. E whaasanga e o tātou mata i maunga. To e saur whai upu nai se laulua sumare tolu. E whapea fo i tātou. Ia wa aia e ia Iova le atua. Se ia lofa mai o ia ia te i tātou. Samoa. E leo se tāpua inga. E leo se ingoa se lotu. Manatu ale loto ma le nganga i le nea fiafi. Ua tasia i tātou. Ona o Jesu Keriso.
alofangia ele atua Samoa iona whaiva uma. O ati na e matau mawhainga. Ia i watu mea uma ilo na lava viinga. La whai ule pese. Pe mai upor pese o la angina le neia fiafi. Au te mapu i ua au Iova. O a whainga tau le savalinga. Samoa, mau pēr le tō vai. Mau pēr le tō vai o loa ngai mai le atua. O a whainga tae au iai le aso. E whaia le atua se tae au fau. Ia whamanuia tele le atua i lau whaafonga. Whamanuia le atua i a Samoa. Mai lava iona taitai. Taitai whaale tala le lei. Taitai whaale malo. Se iau o lava iona tangata anu uma. Whaamanuia tele le atua o no le suafa Yesu Keriso. Amen. O te mapu i a au o Yehova. O te mapu i a au o Yehova. O a fita ma whainga taia e whatua tua. Tato te mapu i a au lota. Ese iai o te mapu i a au o Iova. O te mapu i a au o Yehova. O te mapu i a au o Yehova. O a fita ma whainga taia e whatua tua. Tatou te mapu i a aolo tatou atua. Mau pele tō vae, whai manu o whaiva o le paia o Israelu. O ia na te whaatau taia, o le oloa, o le viinga, ma le ola. O lou tau i lea, e foa i mai, e Yehova. Mau pēr le tō mai. Mau pele tō vae, whai malu o whaiva, o le paia o Israelu. O ia na te whaatau taia, o le oloa, o le viinga, ma le ola. O lou tau i lea, e foa i mai, e Yehova. O lou tau i lea, e foa i mai, e Yehova. O lou tau i lea, e foa i mai, e Yehova. Tumo maia i lunga o Samoa uma lau lava manuia lo mātou atua. Lau alofa e tuli tuli loa i au auna, tai tai,
Ia le ngata I lea I so se tangata anu o Samoa I tue fia o le nei lalolangi. Lo mātou te talo le li o mai alo file mu e leo ina ai o mātou loto. Na I o mātou mo whaia. Ono te te atu le fili mana au. I o mātou mo whaia. Ona manu malo ina. Tau ma whainga o le nei lalolangi I so se mea le li. Whamanuia I le nei le tioa ma le ala leo. Mai lava I le ta mama le tina pule. Mai se le au whainga luenga ato. Lau whau unga I to tonu o le nei no whaanga ato. Sausawina I le mana o lo toto Yesu Keriso. A vea ma mea whainga luenga. A vea ma lava o lo tala le lei so se I tula so se taimi e mawai le avanoa. Whao ngā ina e oelo mātou matai. Whamanuia ia Samoa iona I tu uma. Lau tala le lei fola I le nei aso. Ia tele ni nganga e manu malo ina. Mo oe Keriso malo malo. Whamanuia ia Israelu. Lau file mu o lau whaolatanga. O manuia iau tangata. Whamanuia mai oe le nei afiafi. Ono o Yesu lo mātou ali I malo mātou whaola. E alaila mātou te talo. Amene, amene. Ia whawhetai tele Samoa I le nei vaenga o le afiafi. Mātou te whaamanu atu. Mo mātou mo moli atu o mātou a lofaanga. Ia sanga whaamanu ia tele le atua. Mo le foile nganga whawhetai tele. I le sunga le ipule, ma le tamaitai pule. Sunga ia lui poni whansio, sunga le whiangainga ma le whaletua whawhetai tele mo le avanoa. O mātou maua ma le au nei. Le tatalo mo Israelu I New Zealand nei fai masui o le maftanga I le lalolangi atoa mātou te whamanui atu ai le au whai ngā ruenga ia le ngata I leo Samoa uma o lo whaafonga mai ia manuia tele u whaiva manuia whaatama soali inga mua e muli le atua muli aurua ina lona alofa tunoa ono le alofa sili eso lo tātou ali ma lo tātou whaola mātou te whaapea tu ai God bless you all shalom in Jesus name Amen.
Se vonga malia lo vepesa le Peace Chapel pele fa fonga mai ele nei a fiafi fa sangai o mate maunga e o mai ai lo ufesoa. Soani ua te walunga tuaile tātou sauni ngā loto ile nei fo ia fiafi pe ona fa fonga ia le upu fola le tua. Ia ma pe senga fo ia wale tolanga ina o vi ingo le tātou mataisi le langi pe ona yele tātou sauni ngā loto le nei a fiafi sauni le le sunga fa fengainga ia misa pen lui taala. Ya o le tatu taulanga whaafitai lea mo mori lunga o le whata whai taulanga e whaafitai ai le alofa mo le anga le leo o le tatu mataisi le langi manatu whoi o le nā ua so ni atu le upo le atua i lau loto mo lau whingalo le ngata fo i leo pe senga whale nganga tai tolu ina o le nei a fiafi ina o maea i a sa sauninga i te tono whata whai taulanga SS ia au lewa toi tao so lau wholaunga i le nei a fiafi i le upu fola le tua e mo le toi le nganga whaaftai tele lau sunga le whaafengainga misa ia e mai se fo i le au ia tūlanga fo i le nei a fiafi le mātango fie o le upo le atua o tāpena ina o le nganga o le whaafitai wa malia le loto wa malia le nganga i le upo le li le tio fo i whai mai le tala tuspaia o le tātu watua o le malia i o tātu loto i mele lei whaafitai le tāpena whaafitai le sauni i eile tali tolunga le nei a fiafi eile loto i eile anganga ua manu malo ina e eile loto i eile anganga ua wha malosia i eile loto i eile anganga ua wha malolo ina i tāpenanga mātango fie o le anganga o le whaafitai tele lava i lau sunga ono le upu fola whaafitai fo i le au i whanau e le ngata fo i lea i a uso mtua whaafini le whaangaino lo lanto seifua e langi naivi ingo le li na ia mātango fie ma ia maualunga pe senga uale malo le tua fa malo fa te tele lava i lau sunga le fa fengainga ia o te talo lava le pokalame tia ma le tautua le radio Samoa ma lau fingaluenga ia o tu popuina mai pea i langi ia fula le senga ula le fa unga mana i le fa ngaino lau seifua ia uale tautua ino le tua mo lon fingalo e ala i le tua vine o lua ngalu e ma le fatu ya Maria ia o te talo mo Israelu fa te tele lava i lau sunga le fa fengainga i upu falai au, ma upu tō ma tau le nei a fiafi. Ua whaile ma oso o le wholaunga le tātou wāntiru. Au whaafongafonga mai tāwhai fia le laulangi, ia i le sāwalinga i le nei fo i vaiaso. Lau sunga le whawhengainga, whaafte tele lava mo le nei a fiafi le tātou sauni ngā lotu. Ia, whaafte tele tia mo le awa noa, mo le tuaile nganga whaafte tele lava. Ai fo i le tangata o manatu mai ai le pūlenga, ia mai se le la fitelainga ile ne fiafi o mātou mai e masava vali mai ia manoa ile au maua ia e whaafitai ia vatnoa o tā pena ile atua tātou te mafutai ia e maise si o tātou atunu pele o Samoa ia whaamanu ia tele ile atua Samoa ile tampo inga i whaiva so se vaenga o tiute o vala au ina ai ile atua pa ia lau whainga ruenga fola o le tala le lei so se tua le lalolangi ia maise fo inu sila neima Samoa ia sanga whaamanu ia le atua ia le whaunga i mea uma ia le ngata i leo le tampo inga maua na i o tātou mātua i maota malawa whaafetai o lautou tapua inga o lautou tua lalo ia le manui ai whaiva manui ai fo i tau mo whainga mati na e so se mea whaamanu ia tele lava le atua i ia le li whaamanu ia fo i le tiute le nea fiafi la vtelenga tia ia anga le leile atua i fuafuanga uma ono Yesu Keriso Sina vaenga lau sunga le whaafengainga au te iloa o le nei au nanga ma le tautua o le olua ngā luei ma le whatuia Maria o le maftanga o te talo mo Israelu. Ia leo se kalesia tau whaile mo tau whamanino le whaafonga le tātou wāntunu a whai o na tū whaatasi le tino Kristo ma e kalesia SS e te talo mo Israelu e le ngata fo ilea o te talo mo atunu umalava le laulangi whaatasi e mo sa tātou wāntunu o Samoa o le nei maftanga o lo whaia le ia fiafi o asta o na ila usunga le whaafengain. Ia whaafitai ia be fo 11 noi fa la wi lo ai mo to e le fa pe os campaign os parota ia ai fa tai le tuo le no so se tangata se tala le no so se tangata e fi talo e le o se tampo inga ile o se lotu aulo tanto ia pe ona se na fitalai te tia ia te loi o vantu ma le se fulu e kan le sia le o tanto te mafuta nei le hall le 241 lua fa tasi Kirkbride Road ile anga i mangele Yo lo fa pe ona fa atino i posto na uma mai le fitu e tau le fulu manatasi. E fa aftaia i le atua e so se kan le sia ai o mai fa tasi le loto ngata stasi. E so o fa tasi. Pe ia on feta lai le upule ne fiafi.
o Jerusalem o le pae fe so fa tasi le se me motu ai tasi le loto tasi le nganga ia vi ia Yesu Keriso le ala lo fa tino pe so tona uma ya mo le va no sa mo asia si mai tanto feilo ia na ia le o ila tapo inga le sa vi ia ile li fa tai mo le no Malo whaaftai, ia, marino le whaafonga le tātou wastunu, afi ostona iuma, ia, e mawhai o na mōle vanua i te suma iai tala ma ia au, a vea oi ma tangata wā ai, a vea oi ma tangata talo, na ia manuia lo ainga, manuia lo e kālesia, manuia lo atunu, ia ma manuia atunu umalalangi, e maise o le nu o le tua o Israelu. Ia, anga leile tua ma whamuri atu le tātou wā atunu, ina wa tari mai le tātou teimi leo o toi se futma leonu minute o na tā leo leitu lai fitu whaoina niso tātou whawhianga whaleanganga tai tō loina le tātou wā tunu se i tāle tu lai fitu tari mai niso tātou pakala me pe o na masaria i tātou le nei fo ia fiafi.
Ole nu e tu tasi e ole aurasi Manaya ole langi Manaya ole langi E a tata mai o na folinga e matalasi Manaya ole langi Manaya ole langi E mita mita lo wanganga Ilelei whaaolatanga Leolatanga lea ua saunia Na tōna talia oia Leolanga Biolipu wao E mawai atui maunga Manaya ole langi Manaya ole langi Oh, heaven is a place I long to be. Beautiful heaven, beautiful heaven. Oh, heaven. Such a wonderful place I want to be. Beautiful heaven, beautiful heaven. Mita mita lo wanganga Ilelei whaaolatanga Leolatanga lea ua saunia La tōna talia oia Leolanga Biolipu wao E mawai atui maunga Manaya ole langi Manaya ole langi E mita mita lo wanganga Ilelei whaaolatanga Leolatanga lea ua saunia La tōna talia oia Leolanga Biolipu wao E mawai atui maunga Manaya ole langi
Ingo le tua pera whaafunga mai ei le tātou wā tinu o le nei a whiawhi leua se emali taima le wati wa toi lua me duto na tāle o leitu lai fitu. Ea, whaabalo atu le tātou wā tinu o i la tolo mafuta mai pē i lunga le tautua, pala uranga le si ufonga le radio Samoa se funma lima i vatolo a mo, mana tolo solo ngā le leima manuia le nei a whiawhi, i ai le tātou wā tinu o le mafuta mai mauta malawa, o i la tofo i lo mafuta mai i tono whalewhinga luenga, ni so i lantolo whaafonga mai tono mauta ngasi tali tu lai fitu ona tatu taliwa tu leo la vatu nisi o tatu whawhiawhianga whaleanganga tai tolu ina tatu wantunu e mafuta mai so se mauta ngasi ia o i lantolo fo ilo mafuta mai whalo tangata mātutua o i lantolo mafuta mai ai so se vaenga i le tautua uranga si ufunga radio Samoa se funma lima tolo amo Patalo fatu ya oe mawalo fatu poklame ya manai pepesenga whaleanganga molima malo tanto wa tino o. Ela e oe ile momalu Oh
tau atu I le polo whamaoni Ia via oe Tau atu I le taiao Tau atu I le polo whamaoni Ia via oe Ia oe Ia Sivala ia masisio ni ma pese fia fia ia na viinga le faa ola tanga ua ia amai faa feta Yesu ila ua lofa o te pese mafaa ane ene e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pea oi lau pele Poto mai Tato si ilefa afetai mua mule vinga Ia Yesu lo tato metai Awa o ia ua mafuai Le mafutanga le nei ua fai Tato fia fia Ia Yesu ua faatasi mai Ia patili mama ese e mai lau siva E matango fiela to faala ina Ua suia nei ole olanga Ua siva nei faale nganga Ua fia fia Yesu ilau faala tanga Ia masisio ma pese fia fia ia na viinga le faa ola tanga ua ia amai faa feta Yesu ila ua lofa o te pese mafaa ane ene e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pea oi lau pele Sivala ia masisio lima pese fia fia ia na vinga le faa tanga ua ia amai faa feta Yesu ila ua lofa o te pese mofa ane ene e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pea oi lau pele O te pese no fa ane ene e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pea oi lau pele Pupula Mailo malama lama Ile lalo langi atoha Te ai le pomisa
Taunanga o biinga Mamalu male mana Le tu o le lipai mabenga Mai atu nu uma Alolani ma me uma Eipo machotu ia tui o uma Taunanga o biinga Mamalu male mana Le tu o le lipai mabenga Mai atu nu uma Alolani ma me uma Eipo machotu ia tui o uma Lau koe maole langi mane lana langi Tau tau lo mamalu e chotu ia tui lo na poali Mabibi Pane nei na olo suapa Olo malo Ele ma vai lava E pule au au Tau langa o biinga Malu male manda Le tuo le lipai babenga Mai atu nu uma Nano langi ma mea uma Eipo machotu ia tui o uma Lau pai maole langi male lana langi Tau tau lo mamalu e chotu ia tui lo no poali Mabibi Vale nei na olo suapa Olo malo Ele ma vai lava E pule au au No malo e pule I le lalo langi Pi I le pule au au E le ai se malo si e pei oe O le tua e pule au au Lau pai maole langi male lana langi Chau chau lo mamalu e chotu lia tui lo no poari Mami e pane nei na olo suapa Olo malo ele ma vai lava E pule au au Lau pai maole langi male lana langi Chau chau lo mamalu e chotu lia tui lo no poali Mabibi Pane nei na olo suapa Olo malo Ele ma vai lava E pule au au E pule au au E pule au au Ya, si fomba lea le sunga ya pida Christian manai fa fia nga fa le nganga le fo taimi le fiafi ya mafuta mai pele tanto tunu taimi le wati le wa se furuma le 5 minutu te ne le tu live fitu mafuta mai te le fo yo tatu ainga hai mai so ila jolo mafuta mai mo tanga ngase I so se mo tanga ngase o fa ta otolia ngase ngase tino I ele taltonunga le ufara I au le tua pe o na tom tawai o tatu loto ma family au ya te tatu le ne ya fiafi ngalua fo ilangang o le li o tatu tonu mo tatu fa tu le ngalua mai le tu la fa malolonga le ya sisi me na saweli tatu ri o Yesu Kristo na sauna ia au mai le fa tanga ya te tatu mai ia au ina mai le fa malolonga yo tatu tino o le me tau na tatu faia ya tatu fa tu ma tatu tonu ya te ia e ta pena e ia fa malolonga ai a tatu tonu foi ma tatu fa tu ngai i mai le ila na fa malolonga e abc ai ma yo tino lo ia ti tanto fe lava se mautanga se ngaso e mafuta mai ile nei ia fiafi ia ngali ia tu le tua ia oi so ani atu pa ia tu la fa malolonga mana i lutino le lava le meti nga o le tino le fiafi nei o le tatu tau foi te talo fa tasi le li tatu tu fa tasi le fa tu ma tonu le mano toto Yesu e malolo ai o tatu tangata ia le anga le leo le tu fa malolo atu ia oil le ia fiafia o e mafuta mai ai I tonu le mauta ngase au ia tonga fitinga fo mai o le afo isi unga o le asitala fo mai ua avea o se vae ngai popole ai lo loto tātou la fwa I me umai le lii o ia fisoa soani mai a te tātou pa o pia diso tātou wha fianga whaleanganga
wa fo le mafutu ba le tātou ngā tunu a whale tu lai fitu. E ona te tala leo le tātou leina. A wale whamana tuina o aso soifua po aso whanau i le atona soifua mai le nei aso. Ya, le fafide sa Maria pe ona ya le nei fo ya fiafi na ibi ingo le tua momolia tu ya oi. La ya si mea tatu tu va ye yo tatu tu va ye le li e mali yo tatu loto i me le. O a fo tinga ma fa vitauli ma me tu pole olanga a wala vani ye se me pole yo tatu loto. Tatu o sa o le li e molia yo tatu loto. O ia e na te tali o tatu man onga ta pena ile tua. Le taimi ta pena ile tua le aso e tali o tatu mana.
ai sila fia fo ele tua tātou loto ma o tātou mana onga o tātou loi mata e tari ele tua pe a tātou atu i ono luma mo lo tātou wha maoni mo lo tātou nau i ante ia pau ale mea lo tātou wha fitai ia i le li na lo tātou wha fitai le tua lana wha malolonga tātou wha fitai le tua lana wha i wha fitai le tua i ana wha morianga e tā pena mo tātou lana whanau luas fururua minuta lau te nei ia leitu lai fitu Only
ya Yesu Peta lai mai o mai Na o mai ua o whalongo ua o whalongo ua o Whalongo se tu mau ma ue o o li wha mau Ua o whalongo ua o whalongo ua o Whalongo ya Yesu Peta lai mai o mai Na o mai ua o whalongo ua o whalongo ua o Whalongo se tu mau ma ue o o li wha mau Sili le atua sili le atua Ei foi ai le langi ma le lano langi sili le atua Taslima ivatolu ama Oh
Ingole tua pena whaafonga mai le tātou wa tunu le nei a fiafi te malawati le o toi lua suru lima minita na tātou le tu lai balu le o talatu le tātou laina aso e fupo aso whanau le tātou wa tunu o ila tau na soifua mai le nei fo iaso ia le o wabanu atu le tātou laina pa mai moi tali tu lai balu o na batu leo le tātou poklame pe o na ia sa o le poklame le toi whaolaola le ua ia lofa ia tali tu lai eva o na se mai le poklame le manu malo le upumoni le sunga le whawhengainga ia pasta titi salepea ma le whatua ia tania. Tale tula e se folo ona se mai foila le pokalame tawalunga aile le nei sa o le taulungolongatu ia ma tawalunga i foila le tatu tautua le nei vaiaso ia pole nei fo ia sapati ia whamalo whaftele maftumai le tatu wa tino pa talo fatu foi ma olo fatu le sunga lea o ia te taloto ma le whatua ia whilo i alo ia malo fo le la pale malo fo le maftumai lunga le tatu poklame ia mal fa moe ia ole a e ngalu e fa solo a te ole nei vai aso lo sunga wa ia lo tala tatu laina tolu fitu tasili ba tolu fitu tasili ba tolu tatu telefoni le wa bono atu mo le tatu wa tunu ia bo le tatu email le fo ia bono ia mo tatu Facebook le yai al tatu email ole on air at radiosamoa.co.nz lungo tatu YouTube le foi ia bono atu mo le tatu wa sofanau le yaso le aso fitu le nei Pisi tātou le nei aso sau te lor to telo tātou le na o loo ngai atu wha manatu la sau tama yo ni la sau tama ya tātou ni New Zealand ya leo o mo mali atu mamlama atu toi wha mani atu la sau tama ya te utou tama o malaba tama matutua tama feololo tama ya a whapea ua whai ia le whanau o oia tama aua te melea lo tofi o le tama pamani atua i lale pokalame le nei fo ia fiafi tama u malaba la tonu Samoa se aso sa fia ma se aso sa manuia maua e oe ma le ainga se aso sa whapitoa o le nei asa mo le nei tausanga ia ma whamanuia atua i niso tama u malaba lo mafuta mai nisi atu nuu a whapea fo ua vala le nei tausanga o niso ngā ruenga ma fuafanga whale ainga o le mafuta i ma le tama awana i tuwai pelu walo fa mauni si tama ia e whamalo atu ni sol tatu watunu i latou whamana tuini a latou aso i fua le nei aso a wale mwhaina pa umai ia walo fatu mwhamuni atu le aso i oto aso i fua i lungo le tautubla uranga si ufonga Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo ina utoa ilua sultasi minuti ona ta leo leitu lae valu ia pese nei mautou mai le wepese le sangala sister Esa
Dia ona fofonga lo fana watata
Tai bele wati leo to is full minute na tano le tu lai malu ya ile tautua mala unanga fa opel radio Samoa se full lima iwa tolu amo malo lava le mafuta mai le tanto wa tinu fa malo atu pokala mili fiafi to tele ni so tanto aing ole fo mafuta mai o ilanto o lo mafuta mai tonu o far pui mai se ila tolo fe ngai manga ruenga ile fo no fang e fa talo fatu ma wolo fatu pokala me anto to u malava e eri taltonunga o lo o ngaluele nganga o le lima fsosani atu ia tatu pesenga whale nganga teito luaina o tau a o mafuta fo ina mai nano foanga o lo tau iai ia o le tatu tau fwita taro whatasi leli e fsosani atu ia e o ngā mea tutupu e toi tāpena ma toi fotua iai tatu mawhauwhau mo tatu langona le ia se tasi ato o toa le nei vai taimi o lo tatu iai le soifuanga ma leo langa ai o le tatu wha moe moe ma le tatu la fwa i le li o mea uma tali le tui o tatu mana onga. Awa ni fo i tatu te mawhauwhau o li tangata le lei a o li tangata waleanga. Tau fai tutusa uma lava i tatu. Ai o lu i tau ma me tutupo le o langa nei e tā pena i a tai au. E tā pena i le lumana i o tatu o langa mo tatu a inga. Ia tatu wha moe moe le li e o lo fatua li po kalame i a tau o malava le olo mafuta mo te tono le fo no fanga fa malo atu le pokalame ya te uto fo mai o lo fia ngai mo to tiute mo to fai vai te tonu i so se mauta ngase o lo mawa mali pokalame le ya fia fia sapati e yai le anga le leo le tu ya te uto e yai le poto mai le li e fa foi ai mata pena mea uma yo to tiute mo to fai va ya wa yai le tonunga o le mana o so sane o leli e ta penai o tou ina ia manuia se ngase o tou ta penai ina le tu e tari le mana onga o tangata o lo sulfa iatu e iai le anga le leo le tu ia te o tou ia ma whaamania i tiuta manga luenga niso i lato umalava lelo mafuta mai lunga o tato paklame o lato lo mafuta mai Ausitalia lo whiangai fo i lato tiuta manga luenga o apa noa ma lao le lei wa mai le tu mo tato te tau fai tatu te whaita ulanga whaatasi ai lumolo no whaali. Ia wai umani manuia sauninga o le nei aso sa. Tatu ave leo le whaafitai marivi inga i lea tua. Lea ua to e valu minute o na tale o leitu lai valu. Peo na whaelo nisi o tatu pokalame le nei ia fiafi tale tu lai valu o na tapena mai leo le pokalame o le toe whaoraola leo lua ia lofa. Whao pea nisi o tatu musika whaleanganga mo tantou le nei ia fiafi. Ia taitolo ina le mafutamai le tatu watinu. Ai wala fatu fo ina ita mamtina matutua ele mfa ilava mfangolo ina o tolu nei poklami au eta oto ai lo moenga o e whalongolongo mai ai lo maota o lo ulawa ia e au ngā ni pepesenga whaleanganga e taitolu ina o e alofa tele atu poklami o le yasu sapati ia te o tolu tamama tina matutua o lo mafuta mai. Penina ai siri ai le tina fa ke rusiano ina i tono se ai o le tama o le ua i pule le nga sa tofia ai a misi e su malonola o le amata fua i manuia o le tama malona tali o le nei ai o se ai nga ule aistina ora tama o stanga ta fia tele tu ina nau ma fia ngole le lo ngi pe ona masani ai tato ai on nei tama titi sane ngalo yo no la fa tu anga se on tina a ola mai ore upur tu spaia a ora tama tu sama ona ele to cha se ai bele nei tama titi le fai ngalo na tama ore ma wai se fia po se pala fani i te tono nei mafta ole ana ia tama fai e mo moli atu ia le a po le autu o le file mo moni o Yesu ke visole
chama o te loa te tauna e talia nei Yesu a ole I o mai ya so fa masi ta no fai le tali ole nei tau ala ole sasa fa te ngai na alu aso sau fo Yesu ua fai pele nei fai ngā masani ole moni mau watu tali mai I le fui fa te ngai talo fa ua macha ona la ngona I le tamai titi ua mai oia ona le nei fai ona moni mau le alofa sa le ma fai lava ona fo awa fai mai tus pai ole alofa fa maoni ele ma fai ona fefe ua oina ma e tamai titi ona o ti ngā o le tino ave oia I le farema o so mai le la ma toe mou atu a o fa solo pea le mafutanga nei tamai titi na o ia I le ina ia sui le o langa o siona tama talo fa ua mamai atu lona malos ma ua na langona ua lata mai lona joy tai sa ia tangi atu le tamai tai fo mai tamai tai ea fa mole mole pe maua sia mano se e vidia tu siu tama au te fia feilo ia tai ai le io mai lo joy tuna tatangi il telefoni mataria lo el tama joy foi mai o solita male ma lo tu lo il ferma na o semalia tu ia nei tama il ferma sali lo non tu o lo na tali ile tu na betai ina wala talata tu le poto lo ta o tama ia oi sa ia va ai mama tu ile numero lo na ngoa pangalea ua soi la wa ai si o wa tali oi lo wa tali ie to tas sa ia ta mo fai na fo mai lo ma ona fo ringa ua tumu lo I mata mai ia tau ma fai mai se upu chama ele a toa lo fia fia le langi pe a fai o chele va ai a toa lo chamai ole a o walu nei mache felo I malo wali I o Yesu ke biso ai ia e mauchino o lo tu mau pea lo na no fa ia jo chama ea salamo ia matalia nei ke riso Yesu tomo lo awai le a toa lo fia fia I lang da o le ai a jo If you feel my to my to it's talo Pepe say on the find out what to live in Let way up papa mama wanna join me son Man I shine I Cristiano If you feel my to it's talo Pepe say on the find out what to live in Let way up papa mama wanna join me son Ay ay Yesu Ise aina Ole afifia fama nuri aina Ele nostasi patete aina Awana ole oti ewa ya no fenganga Tama ole ru aina Ole alo fana fa ba aina no fenganga Ola tau tongalena ino male tumba Uso ta siapa aina teua Tama ole ru aina Ole alo fana fa ba aina no fenganga
tau tongalena inu wale tua Uso ta siapa ai le ta inua Ai ai Yesu Ise ainga Ole a fifia Whamanui aina Ele nostasi Patete aina Awana ole o ti e mai na no whengaina Tina lele oi ole fau tua Ya e usta ole fina ngalo hele tua Sili lo tanga lo penina Ai over Bea fai we fa ole ina Tina lele oi ole fau tua Ya e usta ole fina ngalo hele tua Sili lo tanga lo penina Ai over Bea fai we fa ole ina Ai ai Yesu Ise ainga Ole a fifia Whamanui aina Ele ostasi Patete aina Awana ole o ti e mai na no whengaina Tamatina ai whapea mai whanau Tu mea ele nei na rolangi ele tu mau Oso ina ma ole whaole tanga Pa'a ola inai olo hanga Tamatina ai whapea mai whanau Tu mea ele nei na rolangi ele tu mau Oso ina ma ole whaole tanga Pa'a ola inai olo hanga Ai ai Yesu Ise aina Ole a fifia Whamanui aina Ele ostasi Patete aina Awana ole o ti e mai na E fa malulu atu fa fonga mai le tātou wa tinu le nei a fiafi le wa tātou nu lava le tu lai valu manatu o le a tātou se atu doa le tātou poklame pe ona yei le fiafi nei o le toi fa alola le ulu i alofa pe ona yei le tātou poklame mo le nei fo i aso sapati o fa aptoa ia mo le malo le tātou wa tinu e mesi fo i se tātou e kalesia aso fitu ia leua mawhai ona pa umaia to ino le kalesia ia manufotu to ala fa ofonu pe fo ia le fiunga to fa va fefe ia o la u la fa ma ave fe au tala lele ne ia fiafi mo le maftu mele tatu watunu atone a ngale ni po kalambe ya oi a nga mo tanto uma o e mafuta mai mai fa fonga mai ile ne fo ia fiafi ilungo le tautua ma le au nanga si fonga radio samo ta sili mai tolu amo o simai le fa fonga Te whatalo whātu ia lau whaasaunga sa moa le atunu peli ile nei a fiafi whafta ile tua ia wa toe mau fo ile nei lao tātou te toe mafuta ai lungo nganu ea ia wa lava le whataunu ino le tātou por kalame masani o poa sate tasi ua wha autuina o le toe wha ola le ulua i lofa manatu le nei ia tula le fiafi ia sa whamanu i nei tātou e ala le ulufari ina o maru e po mo ta po i nei sa ia wa lava ia le fonga ino a fionga le tua ia waso tātou malu si wha le nganga tātou te mafuta i pia male fina ngalo o le tua e whaatalo whatuai i sunga i au na le tua mo latu wharetua i so se whata whaitau langa le ngata i lea o tātou ta matina matua ua whapea lava ua mawhanawhana e peitai o nia fiafi e la ngona fo i le malulu ia aua tātou te pole o lea wanga i atu i le tau mawhanawhana o le nei atunu tau ina ia whamanu ia le atua a o mafuta mai o tātou matua manatu fo i sale mwhai e nisi o na awa i atu i sauninga o na le tūlanga a pangatia i mai o le olanga ia a le ngata lea o le soifua matua ua iai o tātou matua ia e whaatalo whaatu fo i paanga masani mawo a nei por kalame o lo whaafonga tāpua i mai so se no whanga ia po so se panoa o lo whapea o na awa tu el tātou por kalame mātou te whaatalo whaatu i le neia fiafi whaatalo whaatu i nātou o lo i tono mota ngase e manatua lava o tō ia mātou talo ai whaatalo whaatu ia so mā vai il tātou maftanga le neia fiafi tau nei whamanuia le atua ia o tātou mafutai i le neia fiafi le tātou por kalame le whangaloin fo i la tō ro to ese tu lingo whaasalanga
ia whaatalo whātu tātou proklame i lo mafuta mai i le nea fiafi. Ia e manatua fo ia leo whainga luenga ma le pulenga le nei le tio o le Radio Samoa fulima i watolu a mo ma le pulenga ma leo whainga luenga. Ia e maise o le sunga ia tia ua mātou mafuta le nea fiafi whaatalo whātu i sunga tia. Ia vel tātou mafutanga le nea fiafi ave loa lava. Ia se o fo ina sui mai se si e whapea o na tau aveina ia le ngā luenga ia e whaatalo whātu i lau sunga tau na ia whamanuia le tua tātou mafuta i nia fiafi teim fo i le a whapea na whaiwina por kalami le nia fiafi fo ia tu ia inga whamanuia le tua ia mana tua fo ia le a whainga luenga nei por kalami o lo o whapea o na tāpua i mai mua mai ia tau na ia whamanuia le tua na i o mātou o mapaanga o a inga fo i o lo whapea o na mai mua tāpua i mai le nei i tūlao le fiafi o na o le tātou por kalami ia whamanuia le tua a o tātou mafutai i le nei a fiafi. Ia e toi whatalo whatfoi i le whailaunga le nei por kalame pe o na utou silfia i po sata i tasi le sunga ia manu fotu to ala whaafonu ia o le fofonga lava o le tātou por kalame masani i po o aso sata i tasi ia maso whatau waato o whaavau fefe ia whamanuia le atua Samoa i le tātou mafutanga i le nei a fiafi. Ia o le au saunia tātou talo ia ona whaau wai leo le tātou por kalami. Lo mātou ta mai o le langi. Mātou te whaafitai lau a fio le atua. Ona o lo a au ta i tai le soifua o mātou a tangata Samoa i so se tafa le nei lalo langi o lo mafuta mai ai. Mātou le talo le atua whaafitai i lau tau singa. A mai se foi o au whainga luenga sunga i whaifi au mo lātou wharetua, sunga o mo lātou wharetua. Mātou te talo i ai lau whaamonianga au no fo sea e foi whaatuna paulia o na o le wholofola ina o lo finangalo i tafo le lalolangi le tua i ai lau whaamalo longa i lau au whainga luenga. Mātou te manatua foi na i o mātou mātua i tamā matina ua po ia ngofie i maftianga le tino le tua o na o le malulu foi o le nei vai tau o le nei atunu. Ta talo le ia e whaafoisia le malosi a te i lātou, whapea foi lātou lo i tono maota ngase le maota o suru whainga, whamanuia oe lo mātou tamā, mātou usu foi mtua whawhino lo to ese, manatua i lātou lo mātou talo le tua, tau nei e whamanuia i lātou, ia o mātou mafuta i le nea fiafi. Tui nāt foi la o auna ia tia o mātou mafuta le nea fiafi, le ia whamanuia i la o auna, i toi taimi foi o por kalami o le nei po, taimi foi la whapeon foi atu i ainga, ia malutia lo na soifua, mau pelo na malosi, wale tau tuaina si o mātou watunu i lunga o le ala leo, mātou te talo foi la o fio le tua, fia foi la o auna o le whapeon na whea ngai mali folofolaina lo fina ngalo le nia fiafi, ta mātou te talo, ia vea lava upu mai la o fionga, o se whaasiri ngā malosi o mātou o langa, au auna i ate oe, ma i o mātou whaia lo fina ngalo, i me fina ngalo ai lau a fio mātou te au nā tuai, mātou te talo fo i pāanga māsani le nei por kalami, o lo whaafonga tāpua i mai le atua, ta talo i ai lau whaamanianga, mātou te talo fo i mai nei, ni a whinga luenga le nei por kalami le atua whaamani whaamuria nei o lātou ainga, ia whaamanuia fo i a mātou pāanga māsani le atua, mātou maua pēa, le fia mātou te whaalongolongo i awa fionga, e ve hai lava lea o se whaasiri ngā malosi o mātou o langa whaaleanganga, mātou te au nai pēr i lau fio, i o mātou talo le ie, mātou manatua fui le nei, i tu lao lea fiafi, o le nei aso sta whaapitoa lava mo le whailunga ina, aso o ta male atua o le nei o le mātou atunu, mātou te talo i lau fio, manatu ua maea ia aso ta mai Samoa, ia o le nei atunu mai mātou o ro taimi tusa, talo ia lau whamanuianga ia te i lātou, o i lātou lava o tai tono ainga, tono e kare sia manu, ia mātou whaia lo fina ngaru lea lofa, ai whamanuia ia te i mātou, whamangalu ni o mātou sema ni o mātou whare tono ta mā whamanu mole, whamanuia i lau upo o la wholofolaina li ni a fiafi, ono Iesu o mātou wala awa toi nei. Amen. Na tue mau lunga le wha manu le vi inga o le wha polo mo le wha sangi le tua.
le atua e alo wa ngata le nei loa ma le sila fia o le tangata e le mwhai lava ona tātou si pela ina le mawalunga, le loloto, le mawalalo, ma le ofo fongia le mataustia ma le sisili ese o le atua sili na whaia oe ma uma i tātou uma. Ma nato lea ua tamua le usa o na nei e whawhido ia lo tōpa ia sa mo i ta whama tuli manu e fio le laulangi o no pia i mauma wai ia e meso le tāpua inga fo iso tātou o tunu pele ni o tātou tofi mwhasino manga mai le atua i sa mo na lua. Fia le loto le netu la fia se whamanu yanga fo i mo i maa ua ia le susu i fo le au whai ngā ruenga tua ngia fo i le te pau le whanu a tūlanga fo le matua taulangi ia o le ua fia le loto te le ataimi e wawa ai mei por kalame sunga ia tia i taimi o le ahuli mita le loto ia le ufeilo ai maruru lima foi ia ma le sunga le tapa au le whano ta lenga ia tia a wha lupe o ia la vole pae ma le ahuli ia e langona i lava le anganga fia le loto wa sui fo le sema le neia fiafi e pe ona ia sau tuana i sa mātou mafuta ma le sunga fo ia sau seu ia o le foi ma uolo tuano o fo i le sunga le lia o ia teito ono tūlanga i sakala meta fo i salo e fito i tonu i sunga ia teito vi ia i lava wha manuina le atua ia manato le netu la fiafi se i wha afe mai le atua o malo le atua o ainga le atua o tangata teito o tasi i lau fina ngalo malo loto le netu la fiafi manatua i lava le taimi totofi e le atua le profeta Jeremia i leo se taimi whaingo fie wha mai leo le atua o te wha ngā ina ea ule mata upu le marifai upu ia te au lava ia o le emergency call le atua. Jeremiah 33 verse 3. Jeremia e tolu sfuma le tolu fai upe tolu. E alalana o whaaru peina ea o le emergency call i tonu tuspa ia. Ona o le tolu. Jeremiah 33 verse 3. Call to me and I will answer you and tell you great and unacceptable things you do not know. For mai le atua ia Jeremia. Ta uatu le nuufe momo wa ifo i tupua ma le whaitaanga. Wala au mai a te au. Ona o tali atu ai lea ma wha ai loa atu i a te oe o mea te tele ma le whaingata o mea tele i loa mua. Se lu i tau fo i mo i tātou ta ma i aile tari tonunga sa susu ua fionga ma mana le atua i le au whainga luenga tutofi sa avea ai ia a fionga wha uina le atua o se mea lofa mo i tātou ta ma le ngata le malama utuana i atu yo mea lofa ia e alo rua uma a o le tā ua o le aveo i tātou tai no tātou tofi te tono a inga nuuma e kālesia e maua lunga i pelevi inga o le atua ia tālo sia le na o le malama ua mawatu i sauninga na sui e fo i le leo li tina ia pefo le tala i le maftanga Abrahamo ma Sara i le taimi whamai ia Sara sui ia Sara le ngo Abrahamo my Lord ta o ia Sara Abrahamo lo uri i ia atono ana le lana sui e fo le uleo tina hani my love ia tele u ala te saune o filo fi lo to se family anga lo se tala mani marulu lima perulu au male sunga ia tia ia ono le mate so nu o le fo ye famanu e ina le matu tofi fo palauli i le fale fa ia i le tauwanga i le fa pe au sei tu nya a ole tātou whainga pālotan tu watu lava i lea tua. Ua tari whaari lea tua pe o le mai tū mā lofo mani. Sunga le tapa au le whano ia o lea e to ono sui na tau whetūri. Ia to o tolu sui o le whasi. Ia le umani fo lava e man mā lo ia le tu o le whainga mā lo ua tari mai i lea tua le nei vai tau. Ia o le nei tū la ia o se wha manu yanga mo i mā ua la ngona lava fo i lea nganga wha aftai i lea wanoa ma le taimi. Manatu la sa moa ia ta lolo ia tu te tele mai tu taulangi o mai le tua e tapu vai tasi e lau mai moanga ma lau fa fonga fa ingo fie ona ta fa i lo mai moama mala mai lau tapu inga mau mai lo maota ma lo wa fe lava ta fa le lang fa lupe ta to ne fia ta to le ainga ta to le fa na le tua o le tua e to tasi de ma vai o ia lo ta to ta mapa ia ta ona ia fa manu ia le tua sa mo i lau fa fonga a o lo fai fo ile tiute fita tunga ia o le fitalinga ia tia ni nei tu la fiafi mo tatou po kalame a mata ia sina mamanu mai le fiong pa ia le tua le au mai le tusi le ile fenga inga tuai luana no fo inga tupolo no mata o polusu mo le fa le ama fai tawina fela fola foi ma le fai upu mua
o le mata upu lava lea lusu ma le whao le lua no fo i ngā tupu whai upu moe o le whai upu e tolu o na toi sifi leo le mawhai tau i le whai upu e sifuru ma le lima e whaangata ma le whai upu e lua sifuru ma le lua o le mata upu lava leo le lua no fo i ngā tupu o lona mata upu e lua su ma le wha ia wha lua ane le anganga o le atua i lau wha fonga le ase upu se ma te itusi fo i e le ato toa lo ma ua whai tawina ia feta lai ane le anganga feta lai o le atua te ito ruina ma manuia i lo loto le nitu la fiafia me se lava ia o le aso sao lo na namu pea lo na taua e uina ufitia fo i New Zealand i le pōri ule o le pōngi sa le pōng ia ai o lo taua lava foi ia le nei aso sae e fito i tonu mo i mātou langa i tasi lava i le tausanga o le tusi faitau leo le a faitauina usi lau whaafonga sa mo whaamanuia le atua lua no wha i ngā tupe lusu ma le whawhai upu mo mo le whai upu e tolu o na toi sifi lava le whai upu e suru lima e o le whai upu e lusu ma le lua o le mata upu lava le tasi whaamanuia te le mai le atua i le faitauina o na fionga pa ia e fitu tausanga o ioasa ina o whai o ia matupu ua whai foi o ia matupu i Jerusalema i tausanga i whaase furu o le ingolo na tina foi o sevi o le peresepa. Ua whaia foi e Ioasa le ai meo tonu i lomo Iova i aso uma o ie i o ata le whai taulanga. Ua au maia e o i ata o a vae to lua maa ia. Ua whanaua foi o na atalii ma o na fafine. Ua toe ina lama i e o ata ma ua tu lui o na luna ola o na oti le o ia. E tasi le se lau ma le tolunga fulu o na tausanga ina o oti o ia. Wa lātou tānu mia o ia i le aia tā vita whaatasi matupu. Wana ia whaia le mele leia Israelu ia le atua a toa malona fale. Ua mawai le oti o ia i o ata, o na o mai lea o li o yuta, ma lātou wifo i le tupu. O na whaalongo ai lea o le tupu ia te i lātou. Ua tu ua i lātou le fale o le ali i le atua. Lo lātou tama, ma lātou au auna i tupua o asaira. Ma isi tupua, ona o mai ai lea o le toa sa ia i uta ma Jerusalema. Ona o la lātou wanga sala lea. Ona o la lātou wanga sala lea. Ua au ina atu foi, e ia o perifeta ia te i lātou, e toi whafo isia mai i lātou ia Iova. Ma ua lātou a o ai, iatu ia te i lātou, a ua le whaalongo mai lava i lātou. Ona o mai lea o le anganga o le atua ia Sakaria le atali o io iata. Ne whaita ulanga, ua tūwhai o ia i lungo le nuu ma whai atu ia te i lātou, o lo whapeo na whetalai mai o le atua. Se ale mea o te sori ai polo i ngā lea lii e le manui ai o tau. Ua tu uai o tau o le lii, o le mea lea, ua tu uai o tau e ia. Ona fo ua lea o ia e lātou. Ma lātou whetongi a te ia i maa i le lotoa o le whale o Iova. Ina ua whai atu ai le tupu. Ma le lusu ma le lua. Ua le manatua e le tupu o Ioasa le alofo i e Ioata lona tama i a te ia. A ua ia whasiotia lona atali. Ua whai mai foi o ia ina a oti. E sila mai le atua mana tau ia. Amen. Vi ia le atua. Whamanu ia te le mai le atua ia na fionga tala ngata. Po ona fionga wha wina le netu la fiafi. Le a wha ina i se langona pe a wha pe leo iai i o ruma. Le au wha fonga ma le au mai moa. Ia se tusipa ia e a whai fona ua umana tu e nei ta maiti lau telefoni. Ia o se wha manu ianga la. Le lei lava ona whaia lea ma wha mau ninga. I lau mai moanga na oi mai lo tutono lo maota ma lo lawa. E le aise isi tupu e whaalua ina se tupu iti male whaatau wa ai lo tātou manatu. Pe atu whaalatala mai le sosai e te manisi o manga i fuafuanga whaale ahinga, fuafuanga whaale nuu, fuafuanga whaale e kale sia. Ia mese fo po kalame whaale maa loa Samoa. E matua ina ina male taritonu ina le fili tahanganga o le tō whaama le moe se fio anga se e kalesia, ma se ainga e au mai se tā mai titi whaapea o leae e so o pou la unga o se maota. Ini ta maali tau tupu, i ta pa au ma ainga o to uli ma fuelo loa o Samoa o tu ua o fio anga, to au.
Ai loto i ai me se tamaititi. A maua so na avanoa e maua maitua i le whaleo. Se tulo. Pe tai o whai ngā mea le langi. Lea e whaate i ai lau whaafonga ma lau whaalongo. Ai le te i se langona. Leanga o tala ua umona tutusi ma manu mata te tele le tua le tala anga o le tupu i titi. Ma ele aise isi tupu e iluma mai tua atu o tausanga o le tupu lea o Yoasa. O Yoasa o lona tamao a saia. A o le ua o maia na iso a whaitau ma le whai upu moe o le whai upu e tolu e peo na amata ele ma whaitau. E wha manatu ai le tiute wha le tama i le nanamu ma le sasala pea o le Father's Day i la unga. Na whita i tunga i eile tu papa ia o le au whaingaruenga to tofi. E toi wha alupe ma toi lo ngoa ai le tāua o le vala awina wha le taitai. Le tāua o le tofinga wha le tamai to tonu o mea nei o malo o ainga manu ai maise o le ngaruenga pele a le atua. Wha mai ia so a whaitau a mata na ma whaitau ina. E fitu tau sanga o Yoasa ina o fai o ia matupu. Ua fai foi o ia matupu i Yerusalema i tau sanga e whaanga furu. O le ingoa o lona tina foi o sevi o le peresepa. O le ale ata ua ta ua ma momori mai ai e le tusitala, le ta ua ina, ua tau mai ai lona tina ai le ta ua lona tama. O le ata o le ta ua o le melea, o le si o manga ma le tupu anga o le tangata. Fitu tau sanga o Yoasa ina o fai o ia matupu. Ifea, i le lau mua o le atua. Yerusalema. Le alai au maia mo i tātou. E matua whainga tā o na ta lia i tonu o si o manga. Pe fia ni au ngā tūpulanga ua mawai atu fo ile soifua matua. Lea ua o iailo soifua ma so mātou wola ni ni tū la fiafi. E fe siri pēlo fina ngalo. Ma o wha pe ifo. Ai longa e tupu se mea wha pēa. I New Zealand e pale mia. Ia pe Palestine ai o Amerika. Pe ao ai fo i o Samoa i sisifo. Se tama ita i e fitu tausanga. Pe fitu tausanga e pale mia i se tamaitai, po se li i totono Samoa, a tupu, e tupu i le taimi a le atua. Ai le mawhaiona tupu i le taimi le nei, leanga o tātou umalava e fia nau e fia vea mapule. Tātou umalava e nau se ilonga o upo le atunuu, tauola, whangota, tauola, pule, tautua. E le mawhaiaona e nofo ata whao a, sawa o kometi o na avea, ma ali isili o se ainga. Ai mana tua whetare ngā Yesu. E le avea i tātou, aua tau te fia ali tai. Le upule na whao ngā Yesu no na auso. Aua tau te fia ali tai. Aua ne i pei tātou utangata onu, e se fia ali tai. Fia si i anu foa. Yo le ala lea na fiwa Yesu, le atutala na misiona i Kolkota. Le lava na ho o i whanua longa tasi na afu, toto na liu le totolo na afu. Ai sau o ia i le lewa le po, whetalai atu le auso o lo momoe. A o sina i tu po foi se tasi. A o se isi foi se iala mai. Tu mai le loto. Se i tātou ta talo va tasi ma. Ui puapua ngā ia e. E anga tu e ilo ke wiso ma lo ufa aola manu malo. Ona e le o se sui tūlanga ino se angeru le langi. Po se le leo le ai ngā tua. A o le fa aola tanga mo. Oe maha umai tātou uma. Tangata ua sala le anga. Anga sala. Lewa au mai ai mo i tātou, le nei ata e toi, wha au popo i mamanu mata te tele, o le mālama ua mau atu i whe au mana nei ale au whaingaruenga tutofi. O tau loto foi malaunga, o tala wha atino le whanau, e toi wha ahe e atu i le wha manuia ina, i le tū wha le anganga o tātou tama. Ai talo sia ele i o ese mawhaito to au malu, o atu foi toi tangata vale ina pēr nei tinama nei whanau i upu, so ona lafo tātou o tama. A o le ata lafo ia mo tātou Yoasa. Fitu tausanga. To tofi e le atua. Tupu i Yerusalema. Le ua wha ailoa mai o lona tinao sevi e sau mele tu ainga o Peresepa. Ai o lona tamao a asaia. E le o tā ua mai i. Se ale meo o le tā ua mai ai. Le ua whafangu mai ai. Le ata o le tina o se atua i le tamaititi. Le ua ti e i le nofo ali i le taimi a le atua. I le mafua anga le atua, i le taimi watatau i le atua. Ona whamaida le whai upelua, ua whaia foi e Yoasa le ami o tonu i luma, o le ali i aso uma o io yata le whai tauranga.
aso uma ele na o se taimi se tasi ele na o se aso sa se tasi ele na o se masina se tasi ele na o se tausanga se tasi na fai ai ele nei tupu tala vou o se tamaititi ile ngana ata atou i aso uma fase fulu tausanga na tupu matotofi ai ele atua se ia o na taale taimi ele atua ave ese fo ina wale fa maoni na amata i manuia o le atua ai uma ifo wa ifo i tupua ua ngalo le atua na faa e ma faa ti e le no fuari le ala ua tatou baba iai o se tupu tala vau e ami o tonu e le o sana ami o tonu o le amio e tonu o le atua le ua tau ami o tonu hina ile no fua inga le nei tupu tala vau mai le fitu o na tausanga se ia o ina atoa le fasa fulu o na tausanga na filifilia ai le atua e se eile no fuari e vea matupu o Yerusalema. Lono winga e oti ia le tupu le nei o asa. E oti tala vau lava i asa. Oti tala vau o na a mata male atua a ua le fai umea fatasi male atua. E iai nisi so a faitau e ese le taua ia te au. Finish well your race. Faa uma le lei lau tamo enga. Faa hiu le lei lau tō finga malo vala awina. Tele foi tātou o ta ma. E a matu lo tiu te mawarulunga o a inga. Pe o le puruafi. Le fai me le lei. Pipi ilo i ai matama tau whaase. Paha le i ulea. Le i ule tau fituringa. Paha a whamaya lale ufe emo imoa i me tawa le leo leo. Wa a vatu. Oisea. Wa sola le atua. Wa mamao ma le atua. Whamele o le fai upe tolu. Wa au maya e yo iata o a vae to o lua maa ia. Na fa na wa fo yo na tali i mo na fa fine amu ia le nei tupu tala vou o yo yata o ia o le o si taulanga i to tono Yerusalema po le fai fe au lea e fa alongo ia le tupu ia na ale no fo ali a anga le lei yo yata e au maya vai to lua mo ia to te sila fia o le taimia e te la ai tūlanga a o le atua o le taimi lava e te whaalo longo ai le tumu musu o le anganga pa ia o le atua. E le ngata e a mata lau tau fitulinga i le manuia a e tutai manuia. Aisea, le anga e te ava ma e matau i le atua. Whaafonga la wala o na sifiri soa whaitau mai le parakalafa lona lua lea le whai upa sifuru ma le lima leo le atou whaafonga iai o le a whaitau ina. E lua ingoa e fia whaatau ina o yo asa le tupu, ma yo yata le osi taulanga nanga le lei, ma whaafai lele le tupu tala vau le nei. Whaafonga la le whai upa suma le lima, o le a whaita wina whaasautua lasi e reusa ona nei. Ua toe ina lava i o yata, ma ua tuutulu i lona ola, o na oti le o ia, e tasi le se lau ma le tolunga fulu ona tausanga ina ua oti o ia. Se lau tolu se fulu tausanga. E le i titi le taimi, o le taimi a toa leo le osi taulanga, po le whaife au lea, na matu a tapu e ina le soifuanga o le tangata le nei, po le tupu tala vou le nei o Ioasa. Te no whamo o mawhau foi, i taimi ina ua whaaloa loa le to le tupu asueru, ia e seta. E first cousins ia e seta, ma le tangata leo Moreketai, na whaia ia Moreketai, soa whai tau ia na whai atu ia e seta. E seta, awane e manatu o le whiriwhilia o e avea matupu, ma e sao whai to tonu o le maoto o le tupu, e wha sao winai o e pe au, so whai o e sa yuta. A o tangata leo o Moreketai, o ia lea na ia whaafai lele, si ona first cousins leo e seta. Wha manatu ai le tā ua o lo tātou tiute ta maa. E iai taimi e le langona ina e tama, le hi u leo wha le atua o le tina. Wa ai o e seo tō lua. Na la tau masaula uaru. Fau tua, a whai aku lor me whai loa. E le ai ase whi au, e ngalo le tua lalo. Manatu fo le taimi ina ua ngase le tangata i le papala a ati. Na whai atu ai le au na le atua. Se ana eta lia. Ana se mete lele wha mai tangata o le atua. A wha mele tala tangata leo na amanu. Sa u wha peha sa u Elisaia. Na o na tū mai ai whafo matalo talo. Mai lo na lima i le vaenga le ai. E a fia mati ngā ina wa.
A le anga le sa wa ku mai ma fa mai o ke aru ke kofu fa fiku yoritan. A fa mai au ona. Se usitai. Ka wa le fiku au kofu. O nga fai va venga de o le tu. Ana ono pe lima tofua. Tangata le ona man. Ile mamalo na le pela. Mare fitu fa marenga ngana tu spa ia. To e fo i mailo na tino wa momosi. Fara stay mo tato, momosi a tato. Ele o se tala e vane ai. Leo te va ai mare te lo taimi. Ma nei o le sumpai fai atu e tia. O se fa manu yanga moa. La le te re tia. Ana ma fai no ma fisu ya i ma tia i nona suki. Ma nei ane mea alo fare tina. Ai talo sia. Te ufoa e tia lona suki. Mo se isi ai le iloa le lo matua. O le ala au mai mo ta uale. Ta ua le fe au mo mori le nei afi. Fa mai lor fai po suma le ono. Wala tau tanu mia o ia ile ayota vita fa atasi matupu. O wana ia faia le mele le ia Israelu. Ia le atua a toa malona fale. Mana tua mai le mele o iai. Ua oti o iata i se lau torus fulona tausanga. E vae no foanga. E ta o oto ai tupu. E le ta nua fa atasi male osi taulanga. A le hale ba inga le o fa mnianga o tangata. E atua i le atua. E a mio le atua. E sa vali i ala o le atua. Io yata. Tangata lea. Na ia fatuina. Ma ia fauina. Ma ia fautuaina. Le ngaluenga tala vaua. Le tupu o Yerusalema. Ma le fitu o na tausanga. Yoasa. Lela fa marifa i suma le ono. Fa atanga ele nuu. Le osi taulanga e tanu. Ile fanua tanu o tupu. Ele mafai o na tanu. Mia isa fai awe ese. I tu manga fa i utaia. Pei foi o tato. Ia avere kama ngawa mai ave ke ku le mele ye o kango ngai. Ese ale tulango fa tulanga ina. O se fa manu ya ngari tama mo tato. Ola i loa ola. Ola fo e mana tunatu wa yaini stama. La wa ma vai. Yo la tu te to lo mfana. O mele o ti mo mori le wa usamo. Tele yo matu tua inei Australia o America Samoa. E mana na oi la to fia fo ia eta oto i Samoa. Aisa fanua mapute la eta oto i Samoa tu lo se fa mtalanga. Le ngalo. Pe mativa pe le tawa loa Samoa. O le isala elu i lo fina ngalo ma lo loto. O le tamatama i mata i lo fofonga Samoa. E pele i lo loto. Ai ata ni elu. Tai fa fiona su el fa malama ma tepa Yerusalema e uyo la ia ile no foanga o le fa ta feanga e fa mai e ala ma usu ile no fa malama tuli vai ma su ele ngalo o Yerusalema ile tangi o tangata ile salamo na se la autor suma fitu fa upo fitu na fa yato i tangata sai ta au fa ta fea ta mai se pese usu mai se vi ingo yuta ai fa mai wa to ese ala to kitara ma tau i lunga o la au e tu i lunga o mutu o vai tafe o paperonia o la au e ta o ngā raba. Fa mai re tō mumuia tangata i o tawhianga, mai uta. O la mai mau pese o le nupa i nei tangata i di. Na lato feta ngisi e lema lato fa pe i for salamona se lauto su mai fitu fa upe lima. Yerusalem mai. A fa i ngalo o i ata. Ia ngalo i lo lima tamatau. A fa i o te lema na tua oi pipia e lo faiva i lo mutu. Te a lema na tua Yerusalem mai mea uma. O te fia iai. Tau roto fo ina moa uia. Le ngalo sa moa. E le ngalo sa moa. Ta ua lo tatou whaasino manga. Whaafufonga la. Ile whai upe suma le fitu. Se isi fo ina ti vevela. Au se fe au a noa. Toe wha popo atu tama. Ile na namu lava. O le ta ua lo tatou waso sa wha pitoa. Ua mawai leo te o ye o ata. O na o mai leo o ali o yuta. Malato wifo i le tupu. O na whaalongo ai lea o le tupu ia te i lātou. Ka masesela le ang whaasehenga le amakanga. Oki loa le kangaka o le atua na whautua ina. O mai loa perfeta. O wheo mai perfeta. Perfeta mai Utah mai Yerusalema. O mai loa kama ia pipi i loa le tupu tala vau. Mana tua mai o le ua oti tangata na whaalangolango. Na matua i ai. Lona ti ute whaale taitai. Lona ti ute whaale tupu. Leo wa tanu mia, manuia leo langa yo yata, tanu fatasi matupu. O leo wa solo i mai profeta, tama se la ia, na nunu ele to awa ufi, solo ele falute. Ma te e ile urunga, ile to fafa le atua.
Fa mai le fa matalanga le fai upule suma le fitu o ma vai le oti o io yata ona o mai leo o li o yuta malato wifo ile tupu se makwa se e kia lava yo asa kaminga ifo mai kamai au perfecta e ala langa ia pa ala fa se ina se e tia le tupu tala vo fa pea oni perfecta mi tonu mai le tua perfecta pa ala ona fa alongo ai lea o le tupu ya te ilato ai sea o le ile u leo lea wa uma le taimi o le mori ngā fu a le atua mo le osi taulanga na fautua ina le ngaruenga fa al tupu a yoasa a mai leo fai pues fuma le balu ua e ila tau le fale o le alii le atua o la tau tama ma la tau au na i tupua a saira ma isi tupua ona o mai lea ona o mai lea o le to asaya i uta ma Yerusalema ona la tau wanga sala lea ko maka ya yele kasi se kupua ali a o ile a makanga le ifoi kupua se a ko maringa i kupu maka o male ami o ko perfecta mai fia mai to tonu le fanua mai to tonu le aya le tupu o le ai ola fa le longa ale sai to mari titania le ti o foi ona alu atu le au ona ta atu le matai o le alia i fa mai le au ona aua le ngai manunu ai ma fa le longa ai le tupu ale saito tu upe tu pulua se ya o le taimi o le sele o le lava tato te tupu fato ai lo lava le saito ma le titania le tangata e ifo ile tua ma tangata ifo ya pa ala ile taimi matala ile langi ma fio mai leo lo tato fatari tali mai male uleo fa auta le ona le ia ma le fa maoni ulu fale mai ile fio lo oli ai ole ala langa tangata fa tali tangata ana tangata mata tau tangata fa tua ile tua fa auta ilo mato tua sa mato fa tali ai le wa leva a olea wa fio mai fa tasi mai mato e se le ta ua ole mai moanga le wa au mai mo tato se tasi foi se tupua ole ata o upu e se le o le ngana sa mo e mafua mai maunga, e mafua mai le pule, le manui o nenu. A mata mai loala i lunga, le wha le tonu, ma le ifa i tupua, ma o ese mai le atua. O nā wha ina i lea, o Samoa, o ainga, o nuu mai e kalesia ato atoa. Mo o mia e le atua, ni ta mai pei, o le nei o si taulanga. I ule leila na au nanga fa melor fai polu sumale iva wa au ina tu fo e ia o perfecta ya te ila to e toi fa fo sia mai ila to ileli ma wala to wa ya tu ya te ila to a ua le fa alongo mai lava ila to le wa au ina tu le isi tangata ile fa pena ona fa tama ia mali sawa hina o le nei tu putala vo e tama se ya pa ala po perfecta ia a saira le la wa awina atu le isi tangata wa moelo na tama ai sui tu langa lola sakaria o le isi o si taulanga e sui lo na tama le wa moe o yo yata fa fonga la fa upo sfuma le iva le ato e fita wina le nitu la fiafi wa awina atu fo e ia o perfecta ia te la to e to fa fo isia mai ila to ya yova ma ua la to wa ya tu ya te ila to a ua le wha alongo mai lava i lato. Ma le whai upo e luas fuwha amon. O na o mai lea o le anganga o le atua ia Sakaria le atali o ia o ata le whai taulanga. Ua tuu fo yo ia i lunga o le nuu. Ua whai atu ia te i lato. O lo wha pea ona whetalai mai o le atua. Se a le mea tau te soli ai le polo i ngā Iova. O le manuia ai atu o tau. Ua tu ua o tau o Iova. O le mea lea ua tu ua ai o tau e ia. Amen. E whai a lase ar watu o le upu o le tangata o le atua. Le ua sau e fō ala mea. Manu anu au tangata ua sau a ina e satani. Mana tua, whamatalanga li Ioane le evangelia. Mata upu se furu alo na whai upu se furu. Whamai ele aise isi me sau ele nga oi. Na ona ia sau e nga oi. Steal, kill, destroy, escape. Mai na ona ia sau e nga oi wha umatia, whasiotia, sola. A whamai whai ungal whai upu lawa na e se furu. O le Ioane se furu. Whamai e suna o sau nei o tō maua le ola. Ma ia maua atili ai lava.
le ua ta pena mai e le atua le sa pena paenea. Le ua ta pena mai e le atua le pulu pasama. E toi so o le fu awa oti lona tama o yo yata. Le osi taulanga. Awa tu mai lona atali. O le isi fo yosi taulanga. Sa ua e le i milia fa au ua na upu. Sa ua e le i ufi ufia fa manu. Ngase le to fa le tua. Fa mali fai upo e lua se fulu. O na o mai lea o le anganga o le atua ya Sakaria le atali. O ye o yata. Le fai taulanga ua tu fo o ye ilunga o le nu. O mafai atu ya te ilato. O loo fa apea na fetalai mai o le atua. Se ale mea tau te soli ei polo inga ale a Yehova. E le manuia ai o tau. Ua tu ua e o tau o Yehova. O le mea lea. Ua tu ua ai o tau weia. O mai tau mai. E le leo na tātou o ese ma le atua. Ai le anga o na fio ese le atua ma oe maa. E a fio ese loa le anganga o le atua. Fa apea au. E manuia au mea i e fai. E ala ona manuia ona te soifua ma o wola i lalo le wha amaru. O le alofa tu noa o le atua. Ai o mea umawa e whaia ma o whaia na o lo vi inga. Wau noa ma se vi inga o le atua. O upu ia wha ai ui eile sau noanga le whaife au. O Sakaria le atali o yo yata. A o wha alongo i ai le tupu nami o tonu le amatanga o lana. Ta penanga malana no fo inga. Ua le o toi iai Yehova ia te o tou. Ua fio ese Yehova ma o tou. Ne mea nana o sa wai. E ta watu ma mori atu le fe au o le atua. O le fe au muli lava o le isi ava noa. Le ale wha mao ninga. Wha fonga lai whai upo e lusu ma le tasi le ole a wha. Whaita wina e wha manatu tu ai le moni o le. A fionga le atua ia Sakaria. Ona fo ua lea o ia e i la tou. Ma la tau whetongi a te ai maa i le loto a le whale o Yehova. Ina ua whai atu ai le tupu. Tau vava ai ai. O whea le tupu ai le melea. A langa le tangata o le atua i le taimi. A langa le tangata o le atua le ima se fefi. Pei lava o le taimi lea. I le ngaruenga lea e. E se fulmai fitu pe a maua so uava noa. Le taimi lea na. Ana ulu atu ai paulo. A eva ai atu idunga o le laulau o lo. O ifo i tangata. A o lunga ifo le laulau o lo tu si ai. Ia le whamatalanga. The unknown God. Mo le atua e le idoa. Tu loa paulo mafaforo whawhita udo le hifo i tupua o tangata a tenai. I le ngaruenga na sumai fitu pe a moso uava noa no le tātou taimi. O le ale ata le walafo ia mo tātou. Au mai ai le whafangu. E le o iai ase ata o se tina le tusi whaitau le ana o tamaya e tā ua. Pato a maware tina i upu a mata i ana o whitawina na tā ua le tina i oasa o sevi. Mai le tu a inga o Persepa. Au le wau mai al fai upu e lu se fulu au tātou anga i tau fai unga le tātou whasoa. Tā ua ia toi whaangua i tātou tama. A mata ma le atua. Wha a hiu le lei ma le atua. A e manatu le aru ese ma le atua. Ua e tangi le whaalu maina. Ua e manatu o le ata fea uma manuia o lo loto i whale. O le ai manatu, o le aha, vaea le manuia i lau whanau e pe o whautuanga le poto Solomona. O le tama e tusa maona ala. A waho ina matua e leto e te ese ai. Faufaunga le lei, ai o iata, le ua moe atu, ai to tofi ma pasi e le atua le fua. O le mori ngā fua wha le nganga o le upu le atua ia Sakaria. Le isi fo i o si taulanga lono winga o le ainga i o iata. O le ainga e fofoa ma iai whaife au. Ma tangata ami o tonu. Le ua sau e tū le taimi e le whaingo fie. A o toi whaalongo longo ma va ai mai o asa le tupu tala vo. Whaatasi ma perfecta o le ainga o Utah. Ua ta tai le nuu atoa. Ia a saira i le ifo i tupua. Lea lau o tau whaafonga sa moa. Fa mai le fai upu lei. E luas fun martasi ona fo ua le o ia i la tau ma la tau fetongi a te iei maa i le loto ao le fale o Yehova. Ina ua fai atu ai le tupu. Mai wale ana. Le o langa fai fo i tupua. Ua le i loa loto apa ia o le atua. Ua le i loa ta ngata to tofi o le atua. Fetongi to tonu o le loto alo no inga to tonu o le fanua. A tupu se me fa pesa mo mau tino e fa te amare nu se a inga. Tau aia ni whaife au. Mani te ngata pa i ole atu i to tonu le loto a. Le ana. I le tangata o le atua. A o lae, le ai ma se fefe o Sakaria i le oti. Pe i fo le taimina fetoni ai se te whanau i ma. Fa mai olona toi ma alosi ana toi ala mai i matatalon. Fe atu i le atua. Ia e wha mangalo i la tau. Pe ia upu mai u leo
Whaai o Yesu ilana misiona i lunga o Kolkota. Lo ta mai fa mangalo wa wala to le loa le me wala to faya. Tatou por kalame o lo fa autuina toe fa ola ola le ua ia lofa o le tua. Ta mai. Na o se toi fono fa pipi I nati fa le nganga o le malama o mo atu. Awane ngalo o le feo hai fa tasi ma le tua ele minus. Ele to e sea manuia ele tua. O le feo hai ma fa wo ma le atua, ma lofa ma ana i le atua, ma fa atua tua ma tu mau i le atua, e multiply, e fa faupue e le ini me minus, na o mea fa faupue, manuia I lo fanua, manuia I lau ato, manuia I lo to alua, manuia I lau whanau, ai ale a inga malenu. Pa fonga la le fai upu fai, o le muta anga fai nao le tātou fa soa ni tu la fiafi. Ua le manatua e le tupu o Ioasa le alofo i Ioata lona tamai a te ia. A ua ia fasi o tia lona atari. Ua fai mai foi o ia ina a oti. E sila mai le atua mana tauia. Amene, vi ia le atua. Upu fai u ia a Sakaria. Fa mai le fai upu alusu ma le rua ua le manatua. Ua ngalo ia Ioasa. Le alofa o le fai taulanga, po le osi taulanga po le fai au ia te ia. Ngalo le alofa fa le atua. Na o le fai mai. O le upuna tanoa iai Sakaria le osi taulanga. A mawala so wa vanona e fai tauina leo na fai upu na lo totoi. O le luan no fai ngā tupule lusuma le fawai po lusuma le toro o mai fai upu muri le lusuma le fitu. To vava aile le oti mata ngā Ioasa. O le I ulana. Le I ulana no fo inga. So loa I fo leo lo natali e sui tūlanga ia te ia. Fa marifa upo e lusu mane lua, muta anga fo lea o le tātou whaasoa. Ua le mana tua e le tupu o Ioasa le alofa o yo iata lo na tamā ia te ia. A ua ia fasi o tia lo natali. Ua fai mai fo o ia ina aoti e sila mai Yehova po le atua. Mana tauia upu tau ma vai ia Sakaria Ioasa ta alofa ua ngalo le alofa o lu ta mai ya te oe tau aina o fai atu la upu tau ma vai lea I manu anu aia ta oto ma Sakaria le loto a o le fale o Yehova tau aina ia sila mai Yehova ya te oe o le upu e ta noa masunga pa ui la ufai ngā ruenga a lafo atu ia te oema e te ola o se afu. E tolu a mala o lo tātou o tunu. Mala au matua, mala au nuua, mala lo na toru le au whai ngā luenga, pore upu vale le au whai ngā luenga. E te ola o se afu. E alo lua, ma lale o tawhere whaua. Lale o savari le au le tele, ma molo na la e tu lou whaamtala. E le ula se si le au whai ngā luenga. Ai ane I vai tau. Mea no ale la lafo upu le au whainga ruenga le atu. I le social media. Ai sea, nau, I le malo wha le tino, au le se nau de vi inga o le atua. Tu taua a saira, ma le tu taua a le atua. Samoa, mai se foi o ta mali ne tu la fiafi. Amu iai mātou male, sunga ia tia le wau dia mai le nia sa, wha pitoa mo I mātou. Nisi o ta mao la ta o tola to tino maliu I no foanga ta lia I fo I fale la wasinga ya nisi fo ta mao la I tono le ICU nisi fo ta mao la I tono hospice fo ngai fa tari ai o ngase to ngaftinga te mai ta I mari fo mai tato tu I le atua amu ia tato nisi fo ta mao le wala ngona le upu mai le atua a fai le a mata na o tau o I fo le au a sairo ia te o man perfeta a sairo ia te o ta tai ese oi lo wala awina awane ngalo ele I fai ulelei le wala aunga o Ioasa le tuputa lavo a le upuna a vatu le atali I lea o Ioata o Sakaria o ia fo lo sitaulanga ele I fo I fua ia sila e Yehova ia te o e mala umele ufai I lo tama ia te au wa ngalo ele lo fo lo tama Samoa ia ele fia ngai vingi matapana Lea o ia fo ia lau puata ma whainga. Lea o ia fo ia mata pia na manea. Lea o ia fo lo mata ufatau waa ma sunga ia titia. O lo whaia pele tu o lalo ma fau tua. Ti ute
ma whaiva manaia e alo whaiva i lo tātou atunu. Whai i se tamau ta oto mai i le malo a le tau lia o le whala ma le apurusia o tau whanga le nei tula whewhi. O le mātou talo whaatasi mititia wha alua atu le anganga o le atua. Pai atua au mamana o le atua ia wha pēnā o na lango malu i tinga. Mai se foi nei o tātou mātutua pā anga masani le nei o nang whaatasi ai manisi o na tutofi o le atua o lo fausa ni mai nisi o Paul Kalame lo anga tu ele sunga foi ati tia Paul Fitelenga te pa au le whanu tiu te whai o le nei fia Samoa whamanuia le atua i whaiva ma tiu te i le uru whafo ma le whita i tunga ma le uru whale i whaiva o le nei vea sa fo whamanuia fo i le atua le alo whaiva o nei tātou whanau suenga mai se whai o niso lo tā oto pea i mai wha umima mai tū mau ia mai se foi o le soifua au matua i tau o fiafi o le soifua whali elia whamanuia le atua se upu alape matua atu le tō wha matua e ato toa iso ma wale atoa le angali leo le atua e tumu iso tātou nau mati pesa tātou ngau tā pena ina i tātou mō lona malo e au maale ne o lang e tātou le maua le langi ma le ola e whaamanuia mai le atua tātou whai o le talo i ova o Israel o mātou atua whai vāvenga o lau o fio lava o le atua sa paota le amatanga marenga taanga o le muamua mo le mulimuli o le atua oe mai ana muauru aso wa o lau o fio e pio na tala mai le whaisalamo e ale tu lau pule e le lio o lau o fio fo i e tu mau ana nafi ma le nei aso e o lava le whaavau whaaftai le avanoa, whaaftai mo le taimi whaaftai mo utangata whaafonga le nei tu la whea sili o na mātou vi ia lau o fio i lau fisoa soani mai i o mātou tangata la ngutu leanga le whaale rina lau. Alu mo le mana lau upu monisi e muri ai o na lātou māua lau whaasoa. Whaae e atuai o se whaamnianga atiri mo le tāua o le aso whaapitoa tamai le nei tausang. Nuia fo i Pokalame o lo muri mani nei afiafi lau ona ia tia mai se o le whaletua mane no whaalu le e kale sia i no whaato e fia au ona tutofia le atua whaamanu ia tofi lau fio. Pe a whai mātou te le mafuta tia ni isi o walaunga, a whai futa silfia mātou te toi mafuta fo inisio taimi, a whai ele ai ono le oti, o le langi lo mātou nunga. Tu mau mai ta mai o mātou nunga malava, le lofa tu no lau fio file mo Yesu Keriso. A to ai ta ma male matanga mawhana malunga angsa. Whamnuia o tangata ne nia whiawhi tai Yesu. Amen. Amen. O te mawhaia, o te mawhaia, o a ulawa le atua, o te mawhaia, o te mawhaia, na pata unu, a ufola folanga, o te mawhaia amu ia le whai le atua mona malo si anga whaalango lango mai o te mawhaia o te mawhaia o a ulawa le atua o te mawhaia na whata unu a ufola folanga o te mawhaia amu ia le whai le atua mona malo si anga
tafa o vai ele iloa eia le la malape aho mai fa'alango mai fa'alango mai fa'alango mai o te mawhaia o te mawhaia o a ulava le atua o te mawhaia o te mawhaia na whata ulu a ufola folanga o te mawhaia amu ia le whaile atua mona malo sianga e pei ole la au toto i tafa o vai ele iloa eia le la malape ao mai fa'alango mai fa'alango mai e pei ole la au toto i tafa o vai ele iloa eia le la malape ao mai fa'alango mai fa'alango mai fa'alango mai Mose Mose loto tele Etalaile atua Mose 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 loto tele Mose Fa'alingana ile Mose lunga mama la au tala damu ole meo kwai ele ia faina la au ile afi wasao ole fa'alingana ile Mose lunga mama la au tala damu ole meo kwai ele ia faina Mose, Mose,
wina tu o oi ai pupito. E fa'ao la mai lo nu. Ua o mai le leo la totani. Mama pasa wanga aflao. O se au wina tu o oi ai pupito. E fa'ao la mai lo nu. Ua o mai le leo la totani. Mama pasa wanga aflao. Mose mose tatalao sema. Usame nei le tua. Awa. I'm using a swap. Radio Samoa, tasilima ivatonu amo. Ya oli oli mafilemu, ya loto tele mafamalu. Ya oli oli, oli oli le agana paia. Esa olo toga o salo toai, om tele te se ve tu mai. Ya oli oli, oli oli le agana paia. Oh ya oli oli mafilemu, ya loto tele mafamalu. Ya oli oli. Oli oli le agana paia. O le saolo tonga o saolo toai. O tele te se vei tu mai. Ya oli oli, oli oli le agana paia. Tatu te mori mau te la. Leoli ia tachala lau fa'alo. Ia matala faito toa olo uloto sauni etalia le pai mai o lau upu la wafionga o te olai. Le bala bala ba foilea io wala e papoto ai patolu ai ne soi puanga o la upu e paia e ai le mana. Ela ia ser
Se ta sia tunga te kisa malala fia tau. E lea ia sesi. Mana o lawa fia le reo se fua na whaawau. Lea wau le umalama le. E wa ia lofa mai. Whaaftai atu le loto ma le whamaulalo tama. O nge upul tangata. E le lanu loa lofa i se whamtalanga. Whape atu ma le loto e whamaulalo vi i oai. Whamanuina, whaneneina lo sua whamanu malo. Whawhetai alo alofa tunoa. Si tia le amateina so lawa ina whauina tama le nei fo i hawhiawhi. O le hawa noa le whaitutoa na tā pena ma te tala e laua whio. Whawhetai lo manatu mai sio mantu watu no pele o Samoa. Siri au wala, siri ese lo alofa tuno. Lo finangalo alofa whatau nua e leo le loto le tangata. Whawhilo i se manaonga whamalia i se ngā lala. Whasaloto i se loto o mawhatia. Si tiani a venga ngau siani amu i le mana o lau upu. A whengau yo ya ilo a nganga pa ia whangaina i le una whatawa. Molo malo molo vinga. Father, we thank you. Whafte te leo no loa lofa tunoa. Tu maui ate olavi inga nei mansa uma. Yala ya Yesu le whaftai. Amen, amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Father. Ia le alo tātou po kalame i oli alo to e whangaina leo whatawa. Pena ona whale o toi se whatalofa i alo whalofa atu fo i le nei po kalame e manu malo le upumoni. Si o tātou atunu pele o Samoa i le nei fo iafiafi. Pena ona whatalofa atu ai fo i so se whawhengainga lava mo lātou whaitua. Ia o sinsina fo i o Samoa tamama tina matua. Se i o lava i alo ma whanau whatalofa atu. Whatalofa atu fo i tātou viewers i lunga Facebook, YouTube. Io whea lava lo au atu ai le tautua le nei ala leo i e whatalofa atu. Whatalofa atu fo i so se tase lo whapena. Ona mana tua le nei po kalame i o tasanga moli e lumoli atua. Whatalofa atu. Ia whatalofa atu fo le au na ia tia i o matunga lua fo le nea fiafi. Whamanu ia tele le atu e lausunga ma le ainga. Ia whatalofa atu fo le au uso le nea fiafi tautono lo tapo ai mai. Malo le fo ola whatua tua, malo le alofa i le atua. Ia na lasi le ola whatalofa le nea fiafi. I le sunga ia titi sa le pia le avea ma awhi awa le atua le nea fiafi. Mai le awhionga pa ia tama. Whamani e tele le atua e lau sunga. Wana o se au na whatau waa. Ia e whamani e tele le atua e lau sunga. So se taimi i tau alanga ina i le upu a le atua. Ia e mai se fo i whafunga anga sio tātou atunu pele o le nea fiafi. Swafa Yesu. Praise God. Amen. Hallelujah. Ele mawhaina lanua li le lofa le nei atua. I se upua se whamtalanga. Le mawhaina whatu zaina. I se upua se whamtalanga. Ia ua manino le upua le tua te tau mō na mea. O na whawhetai le tangata i le tua. Praise the Lord. Ia maisio le whawhetai o lo nalo whatunoa e ale lana whaolatanga. Leo le alua whetau sanga talu na whataunu. So i fua manuia le lofo le tua Samoa le atunu pele. Ia le li, na ufa talofa atu ia siau pele. Ia whatalofa atu. Ia Samoa i ona tūlanga ese ese. So i fua manuia fo i le wauna ia ua. Manto mafuta ma. Marua fo le nea fiafi e tusai fo i ma le waunanga. Ia le li, o lo so i fua le tua. Praise the Lord, whamanuia le tua. Le uso ma tapo inga, talofa mai dia. Tolu fitu fitu te silima iwa tolu. Nu mera ma whai na e fiso tai mai ai. Na futa pena fo ia le au auna.
Sunga ia tia whaasoso malitan tu wafiafi. Ia i le awhai tu la mua. So se vaenga o tuspa ia te mana mia le sosani. Praise the Lord. Iona tūlanga tāua o le awa wina. E te tau o na wa o ina ia o la ina, pe te tau o na wa o e whaamalama mai ante oe, le tua e leo le liu o nafi o le soe o i le whaapavau. Praise the Lord. Ke nese o le whalinga, a fionga pa ia le tua. Nā wai mai o na whainga ese. Tala le tuspa ia o nā so ngata ai, ua awala mai a Yesu, ma o Yesu fo ua whakingia ma whaataunuina, ma anto a doa ai, le polkalame le tua sa. Tā pena mai, via le li. Ma wala lua wano ne fiafi, oe le sa moe te mana mia le fsoswani. Whatau wa alawa o mātou tangata, au auna mal whamaulalo o no le alofa tu noa. Sili ese o le tua. Via le li, praise the Lord. Hallelujah. Nau te tala atu le tātua fiafi. Ia tala noa tu pēa e leo noa o no le alofa tu noa. Hallelujah. I believe sa tautalangia i le polkalame o mawai antu, ia manisi fo i polkalame i luma antu. Ma whamanantu le tāua tele o le vaenga. Via le li. Le mawalunga tele o le alofo o le tua. Te lea le alofo ia Samoa. Samoa le tunu pele, pe ona tau alanga le telo teimi. A tala noa le soifuanga va aia, le soifuanga le va ia tua anga i le falsama le fo i le fale. Ia koe kiki a le aise le o anga i le falsama fo i le fale yaso e mafuta ma tapo iai. Whether o le aso sa, po le aso konga i po la lavo le aso. A kalangole upo le tua le tūlanga le whatua tua ina, ma le amana ia ina, ma le whataua ina o Yesu na maliu lunga o le santaulu o le alua whetau sanga, onan toe whapeantu lea ma le whamaulalo le tātou polkalame. I am not surprised, pe a whaia le a kose se furu pasenge, o i latou, o lo tapua ai e tusa ma le upu. E wholonga ka. But that is the truth. Hallelujah. Tala tuspa ia e lole la au yo na fua. Tātou te le tu lou awa te ita, tātou te le la lafi, tātou te le pala fua le tua ni a tātou me whai. Tātou polkalame nei e manu ma lole upamoni. Ua nao ni au au nei whatau wa a Samoa le atunu pele. You know what's pena whasole te olo Jamie? A ma whai ono o whaupuina, ma tu whatasia le kenese o le whalinga ni whiau taua se lua o le nei. Ia e malama ma e mautinoa ma e manatua taunga talo tau Samoa. O le toto na whatau ai, e leo se toto se oki po se povi po se mamoe. O le toto o le atua, e leise sala, e leise pepelo i ona whafonga. Tau ave ino tatou whale tonu. E na whaiha ma le ori. Mo le maua le tuspa ia e ki ngā e whainga ka e nga whaia ma le ori. Taunga talo tau Samoa. Lua. O lo a ngai ma le to sao le tua te le mawhaia. Ma te le mawhaia tātou te le mawhaia. Wa lava fe auna e lua e tau mawhaia fsosani a te oe Samoa. Fsosani lo mawhau malo so i fua whaletangata lotu. Religious spirit. Ngā e ka paia. Wa alua e pilong i lea tapo inga ma lea sosa yeke ma lea mafutanga. Instead o lo wala ma lo mautinoa. Lord, I'm here because o le men tupu ilunga o le santaulu. O le a o sa ia o le kimo le ngei aso. Ona o le men tupu ilunga o le santaulu o le alua fe tau sanga talu na tupu. O le a o sa ia ngi kala tangata e whai mai. Ona o le mawalunga o le tau na whatau ai oi. Ia le ri, so sani le tua ia te o le nefiafi Samoa. Le atunu pele. Ia me se fole tulanga lo iei Samoa. I believe e se whamtalanga le apa i le titia i le tulanga lea. Ia le ri, hallelujah. Thank you Jesus. O lo tatou nofo tapua i. Whaftai le tua o le ua. E kasi ale menga o ori mo whawhitai i le tua. E tusai male tulanga ua iei male. E uam whaiona whamanu eina i le tūlanga i le sailinga, i a po ai le whainga malo, ai le pāti o le tūlai mai. O loto, Samoa. Hallelujah. I anga lue mai le tua. Praise the Lord.
E mawhai anga lue le tua i le soifua le tangata o le tu Yesu fafo. Anga lue le tua ina ia vema whamonianga ini vaenga o le soifuanga le nei. Even though e le ois tangata wha tua moni le tua. Hallelujah. E ta ua tele le tatou malamalama Samoa. E mawhaia ona via le o le telo teimi. E talanoa le Samoa i le talanoa na o manuia. Manuia. E sea e whalongo o talanoa se Samoa, especially so-called whaiwhi au mawauna le tua, e talanoa i seolanga, ia fia mai le au me uma ia te oe, no matter who you are. O makua leka la kalangoa le nga. Ngā le kalangoa e sue, ma fia mawalunga ai, pride of life, kwa ma fia I lungo le levo le, me sea so-called, o usua au auna. Samoa le tunu pele, whawhetai I le tua I lana upu, whawhetai I le tua I le ngalua lo na ngangpa ia, o tatou malama ai, kaunga kalu kau Samoa. Samoa le tunu pele, te ngotalo tatou tau. Hallelujah. El kaunga kau. O kaku o Samoa ele Israelu. Via leli, o tatou o Samoa, tala le tuspaia, Samoa I tatou o le whanaunga to sa, nuu ese whapaupau, sau noa ma le tua le lalolangi le nei, au noa ma whengainga le tua ma Israelu. Nothing at all. Ai ona o le alofa le tua ala maliu o Yesu ke riso, fai mai loma le tuspaia, o esa va mamao, ua lata ono ia lea. Wow. O esa le ta ua se nuu, le ua feso kai le nuu. Le nuu o ta ua le nuu o le tua. O esa le mua Isaili, a le ua sasa amai le alofa tu noa le tua. Ngā lai ana tau tino le apostolo, le ipu filfilia le tua, e le ngata mo Samoa, ma le lalolangi antoa, fai mai pupula matolta malo, fai mai a o mesa o ngā Samoa, ua o taota, nei mea uma, ona o le mawalunga ma le sitidese o Yesu lea. Le Yesu na whasa tauroina. Via leli, o le whaitetenga, Samoa, ia nauta talatu le lainga, e pea fontou sila fia o le loto tala noi le upo le tua, e leo se tala ingo se lotu, e ke le sau se ingo se lotu. Hallelujah. Praise the Lord. E awauna ma le loto e whamaulalo ono le alofa leo le tua. Praise the Lord. Awana ingalo Samoa. O aso la, ia e le ngā tia tate tau tino. O aso la, sa ofa pea au, e ka ulo Yesu, e leila kukusa umala. A ka wale loku e kukusa uma foi lotu. E ina ua alofangia le tua o le tua ila na upu le loto. Ua le mawhai ai ona ngangana se ngangana whapea. Ua le mawhai foi ona toi a ua wina se tūlanga whapea. E tutusa uma lotu, e tutusa uma talitonunga. No. A whai o te le alofa I le tua le na mo I alofa mai. Then I can say that to you Samoa. Pula oile loko ki aluai, ngai o kei e kukusa umai ka le sia. O te lea lofalo I lena mo I alofa mai, then I can easily say that. But no, I cannot do that. I share. Whawhetai le tua I lana upu. Wa manino ai me uma tala le tuspaia, e iaile Yesu ese, e iaile tala le ese, e iaile nganga ese. E te lea le whai te tenga o tātou Samoa. Latunu pele. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Talofa, angale leile tua la sa tātou nof te talo. If I can say this, out of ko fia Samoa ngof ka kalo I lumo le tua, I le tapenanga marsa ilinga o se whainga malo. E tu lai matau ave. Via leli. Toi tia ni turi vai samana ia le tua, ni turi vai ni tanga tasa no manuhi le tua, I le fina ngalo alofo le tua e falia. Out of for fear, se laufi afe Samoa ngofka galo ma to tuli lumo leli. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Whawhetaya I le tua, peo na hausi whamtalanga.
Ono le kako ke fo lau le vai kaimi o le ai fo ngā kā. Ia le tūlanga wo o ye nisi. Via le li. Ia me se fo le tūlanga o le tapenanga ai latu e le manuia. Ona whainga tāla ia ai mai se ale tangata e lotu. A le tu e sui fafo. E le ilonga tā I winga, I whamatalanga, I saunoanga o me whai. Aleluia. Le upa Yesu, a le pa le fua le saito I le ele mapalai, e tu maua le me kasi. Peke loku I, a vema vai whea aua, vema kaikai, a vema mai, whea ma whea. A whaia le pa le fua le saito I le ele mapalai, e ku maua le me kasi. E ke fia, sikairi. E le pala fua e ka goule tua. Ai pala loa, whai melo pa Yesu, ai pala loa, e le mawhai fulanga e koe ku mau oe lea, sa e ola I leo langa lea, I leo langa tuai sa e iai. Woo, beautiful. Man, paka ngofia kere lupo le tua. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. O lono te talo manono manui le tua, whawhitai le tua, ua tali whaaliali le tua, o leupu monia Samoa. Ana le se au noa le apa mai o au le tua se kakou. Ka penganga marsa I ringa E feo lo angi me kukupu. E sa ori mamalingi loi macha ina wa apa mai le tua matali whaaliali. I le tūlanga I mawhai ei ona. Toa file mūsi o tātou atunu. O le atunu whai mai e whawai le tua. E peo no taua o te le ofo pe a whai le ato se fulu. Pe 5% o Samoa uma. O tangata whātua moni le tua. O ke le ofo. Out of it whai kau fia, kumu Samoa I loku. So ko lotu whalainga. O te le ofo Samoa. Tala tuspa ia a tau tala le tangata. Tau tala e tusa ma le upu. Au auna e tusa ma le malosi. O le tele o taimi. Just to quote... A like am whai mamori ai, le o le loto la iai. Just to quote some scriptures. Tau ma whai mamori ai, le mama, le manuia, le whamawalunga, whaleilonga, whavalvalea o le loto le tangata. Ma le ngalo iai tangata. So le, o le ai whai a kako mea ilumo le malama lama o le tua. Peise ia wa le mana ia wa alua ia le skairinga. Ai maisia ngā ngai e ko whā, le ale lofo le tua, e toi ma lei fua mai tai au e whapeifo, a le seki a le fua auria mai le aso fau. E ma whainga auria le aso fau, a o tui e sui whafolo walanga, o se oli le unga. E le ma whai e se lokunga la veinga oe. E le ma whai e la vea oe. Ma mingi sika pa le mia, hao le malo o na la veina oe. Only o nao Yesu gariso le jali. O le beauty le nā wha le tanga le tua. Tatou whainga malo. Yesa vai po ia kelele, le support. Po ia kele ma mafuli ai, si o tatou atunu pele. Ia le li wa tali whaaliali le tua. So it's not a matter o ai lalipaki, it's not a matter o ai kai o ai olo iai, o le whawhetai le tua, ua intervene le tua I le lofa o le tua ia Samoa, even though e whai mea onga Samoa I le tua. Can I say that? Even though e ku ia sui fafo o le telo tangata ia ilunga tai tai whainga malo e lolotu e pepesa ia Yesu e talanoa ia Yesu e si le swafo Yesu au Yesu no fasa taulohina o le tui fafo la tauolanga even though e onga mea Samoa ia whailunga o le tua but I thank God le lofa tu noa sidi ese o le tua Vialeli, angalele tua ia joy Samoa le tunupele. Angalele tua ia joy. Praise the Lord. Da wana so so ania te fa pene ni so so awona. Praise the Lord. Hallelujah. Faisi thank you like kiki for yole. Ole tulanga foi le pise I ole a. E male. Male so le monge a. Ni so awona ma ni so la tau pise u kam foi kongeki oma ma fa iloanga la ko perfekanga and all that. Let me say this to you. O le tala tuspa ia, e le pipi ka kou le mele tala noa i le perfecto amosa. E le ma whaina whai e le tua se mea without o le whai loa i ana perfecta. O le upule na, nau isa la elua Samoa. E le ai ama se Samoa, e entaito le upule nga. Did you know that? Ka ui el kako malama lama. Ka ku ki le
So le whamon kaku ki le kawaso le upu. Be very careful. Be very careful. E o ale upu le tautala le tuspa ia. Wo o mai le onge. E le onge I mea aima meinu. Ai onge le upu. Prefer ia Israel e lo Samoa. A whai la unga je whai au Samoa. Masi o Samoa. Ngai lola ia. Ia atonu o le saili. O le malamalama o le whaolaina. Ia pole maa whavalvaleo le loto. Si I se ele tuspa ia. Ai talofa, whainga tainga malamalama tangata whalongo I le fina ngalo moni o le tua. Sa moa le tunu pele, o te whamaulalo mo whawhetai le tua. Ia mele whakua, just a few years kalunga. Nga saulea. le Facebook, o mo wainga iaka, ko ke sira mai ai le whakau waa au auna. Ia o levan tau walanga mai runga le tio. Ai le me ki o mai kai o le siti sa iai. Ai le mei mai o saungi. Sa tau walanga mai ai nai le lofo le tua. O le whaito toa ana te tala le tua. O loo e whafafonga I le polkalame manu malolo pumoni. E le la veingo e se loku. Ai oli le loto. Knowing for sure e folong kai lau leus kakai. Ia manisi ono le malamalama. Ala ia le Samoa le to tuli ai lumo le tua. Ma whawhetai ai le tua. Lona loto. E soani na yam whaiana e malamalama I lona fina ngalo alofa. Praise the Lord. O le mele tupu ia Israelu. O le maele ngā e le tatau. But it's sad to say, so le renga o Israelu. O le maele ngā Israelu. O le porkalame le tua. O wha maa le tua loto nisio Israelu por kokelo la tou. Se iulu falele atoa nu ese. Then, whasanga leo le tua. Malave inga Israelu uma o tatoi le taimi. So this is our moment, Samoa. O le teimi o tātou e le sikaimi o Israelu. Hallelujah. O le teimi o tātou nu ese. E le sikaimi o Israelu. Even tau o le tala tuspa ia. O le vau tātou ma Israelu. Peo na wawina e paulo whai mai ia. O le lau olive vau ma le lau olive le lei. Ese. Le wasa lai sea. Le lau olive le lei ngola mai ai. E whapipi e le lau olive vau. Talking about you and me. Tangata nu ese. Hallelujah. Ai aolo I no lufale le to tonu ese. Fai mai le tuspa ia. Fasanga lo le tua. Lave ina tangata umo to toe. O Israelu I le taimi. Matau tia le mea. Praise the Lord, praise the Lord. So e leo nge fufua la. E leo kawaso fua Israelu. Amen. E whawhetai ai le tua I lana upu Samoa. O e le aingi se silinga wa o se ingal kuspa ia. I le taimi le nei. Lea o le alua whetau sanga talo ngā wa o se inga mai. O kangaka Israelu lava. Did you know that? Tala tuspa ia. Le tatou vama Israelu. Remember them. Ia tatou te talo. Mana tua le nuu o le tua. E ui anga leus kakai. E ui nga whalonga ka. E leo mawai awa lofo le tua I lona nuu. Mai awane o tatou whaamawalulunga lo tatou vama Israelu sia. E ai le ola pongai a kakou. O kakou e whaamai mo le pongai. Ia po le tua e o me uma. Without him, we are nothing. But with him, praise the Lord. E whiako whai alai e kangaka oe. Ai le mawhai a sisi. Ai sea ona ole alofa tu noa sisi ese o le tua. Sa mo le tunu pele. Praise the Lord. So sonia tu ia te ole nefi afi. Ka talo I le tua ia anga le leile li. Ole fe au mua e tauna mamoli so se au aunga. Mo Samoa, mo le whainga malofo I o tūlai mai. O le whamanatu iai matua e whesiringia. Wa e salamo moni amatalia Yesu I lo o langa pele ai. Wa mawhai anga e kalango peia o le kangaka wa whaolainga. Alai ku Yesu I whafolo o langa. It is so easy to claim you believe God. Te rotala la apostolo whatu le kalesi kornito. Kornito, se koe su e wha o tau whaman mole. Po o tau ni tangata moni a wa whatu o tua pele ai. Pamela mo tangata o le tua. If so, ye mana tua o nai ai Yesu I lo o langa. O lo o fio Yesu I lo loto e ala I lo nanga pa ia. Ai umale nafe mai ma Paulo. Ai a whaia leo lea. E iei lal kangaka ngai pepelo. O lea pepelo. Claim o oil tangata o salamo moni mai whatu tua ia Yesu Keriso. But you are not. E loa le la au yonga fua. O le tala tuspa ye Samoa.
So le fa mole le se longa ke alu la ile so sa pola so ko ngai pola lava la so ke kapua ia ile tua. No, tala tus pa ia. A fai o tato wola ile nganga, tato sava vali fo ile nganga. You got no time at all. E ke ola I whare kingo. E ka si ala mafuanga ki koe a just le swinga ma le se senga o soi fuanga te ngata ina walo whangia mo molo o langa wa vema te ngata matua. Then you can adjust to different level. Ma le se senga o langa te ngata in order ina ia lave ina se te ngata mo le tua lupuna te ngata o le tua sa au whapeio se vai vai ina ia o maua se vai vai mo le tua sa au whapeio se te waso. Sa whapeio se Israelu. Ina ia lave ina ilan tau mo le tua ele whapela koe olai. Sa whapeo se nofo le tula fono. Ia le lave ka waso ka ko uia fia Israelu a. Fia kausi sa paki, sa moa le tunu pele. E le whasalai le tua stangata le kausingo sa paki. You read through the Bible. E le whasalai le tua stangata le whaisis furuai. You read through the Bible from Genesis to the book of Revelation. Whinga taha ia. Very sad. Ia ole whinga taha foi. Hallelujah. Ole telo tanto. Wana le whalongolongo I la unga whaife au. Awa le alu spend some time. E ki koe whaafsanga I al kuspa ia mai whaiatu le tua. Lord, teach me your way. Through your word. Ina yo malamalava ma o wala e tusa ma lau upu. Ia whisiri fopo e whapengai lumo le tua. Polo e alu al kamanga manga, ia yo le launga al mako whaife au. O le mako kambalalanga e whaiva ke le ikangaka. Ia le alanga e whaiva ai, a le whai au le ka walanga le whai au e mongong yoki. O le alanga e whaiva ai, ai umange ka lofa. O le whawhanonga le unga. Tanga tuspa ia whai o le oti le ungo tingata. Na soli tula fono na watu ya Mose. Moli mawina to luope to tolu whai mai. E siri atu le mamafa. O le sala tau sala ina tangata wa soli le alo le tua. Tau le paiaina le toto na malingi. Upu whai le nganga o le alofa tu noa. E le aia ma se me la fisole. E aua le upa le tua I so se me. That's the future le upamonia le tua. You know, a ona e whamaulalo moni lo loto sa moma e ola le upamoni. Do you know what? E kele meo lo sa o loko ai. E kele fefefu I ke kalango ai. Ai kalango foi. E ke kalango ma le loto e whamaulalo out of love. E kele kau whailo ai oi. Oh. Aia? Ele la fia ele kau fala fia ka manga le mong yoso nga. Pride of life, ah. Ia le lifto soni le tua ia joe sa mo le tunu bele. A fitaia ile tua lo na lofa. O te talo mua le nama ole peso soni a tanto uso awona. O fianga ke kapai mai loku ai a whai o estanga te talo famonia I le tua elan maliwa Yesu. Te talo malosi mo Samoa. Te talo malosi mo le whainga malo. Ia whaola inga ka ngaka le malo. Nanga e siale loku. E siale loku. E siale vai aku e ofu mai le ofu loku. No, sorry. Hallelujah. Praise the Lord. O lava nei vai ngana e lua e tala atu ma sosoani ma wha manatu Samoa. A o tau a wha ingal kuspa ia atoa ke nese o le whalinga whi au taua nei e wha vai atoa ai. Ia wha manatu ia Samoa taunga talo tau Samoa. O le tua soifua lisi anga sala lisi pipelo i ona whafonga. E na whawai lona soifua. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Ai sea. O lona lofa ia te oi mau. Le ngata I lea, whamanatu ia Samoa, e ke le ula I le ko saolo o hanga I mai. E uia foi e whaima, makala foi le e vai lau o ngama le aua, ma ia la au malani manguia e, awa ia le wakurisi le sipiku, le si whawawau. Pese aima e whai kala ula I le soifuanga le nei. A o nga emol kama, ka longo e whai lo soifua e ke le isalamom talia Yesu, nga e sila la I hai. E ke le fio o iai. Ke longa o ke mongi whe mai ngā wafio tu Yesu Keriso I se tasi o aia whe mai ke mongi. Leli ie, le alo, le tua soifua, la e sau e whati ngāia I matou e le iolo matou tu aso.
E o ai ke mongi sole la makuai fa akua. Even Satan. Ele ula ka kou Samoa. Samoa ele se me ula. Yes, of course, ele se me ula. Se iau ua se whasoa ina inisio vaianga ia. Praise the Lord. E iele te mea, misi fotelo la ua vife. Aua, e tau wawe whapena e fia ea ia. Ia sala. Sala Samoa. Samoa le tunu pele. Si whafonga le leia whamal mole. Se kango koe whai kaulet kuspa ia. Le ione se fulu ono. Whai poe valu iwa ma se fulu. Whai meltala tuspa ia. O leo pa ia sua o le alu o le fio maile nganga pa ia. Ai a fio maile nganga pa ia na te whaari le anga sala a mi o tonu whamasinonga. O le anga sala o le wha tua ia Yesu. O le me ofo ai. O whai au ia lau inga ia mea. E la unga e koe mailanga iei sala. Sala uma kua o sala ama. Sa moa le atunu pele. Are you saying e sidi aku sala nganga ilo le toto na tafe lungo le sa taulo? Are we stupid or what? Are we dumb or what? Ia lana mea lainga oso ilunga e vema ave fe au pia whai ele kapenga inga oe le tue ke alu kau le fe au o le lofa tu noa. Kau i ka ngaka le makau kia o le toto Yesu. E whasa o lo to ina oe mai le tumuai o lo ulu se pa iele lofi o vai. Ke le ale whai ke kenga o kākou. Ke le ale ngumi o lo ngumi ai. Ala makwakumu o sa moi loku. O te whawhetai le tua as long as I live. O ke whai keke fo ia ui le tua. A o leo sikai fo e tusa malwala au le tua. Ma ia tuina lo lotola na upu moni a wa wina ma tau alanga ina au leo laina foi. Man, e leo nge ka ngaka le tua. Ai au whamaulalo ma tau fi mau ma le loto e whamaulalo. Tau alanga ina e awa wina. E o lai awa wina le tolua ma le whanau. Man. Po ai, po whea wilo le fia Samoa, lo fia mau iau. Ngat paua ianga. You know what? No one can pick the truth. You can only change, even disagree, but you cannot beat it. No one. Po ai ale whai wheau, ai lava, you name it. O e whai wa ta ua mao o lava inisio me walato, declare malato manato lato, al tala tuspa iele ai. There's no such thing. Finga ta tele ono le maulunga o le mele ingo o le o le wha maulunga wha le ilunga wha valvalea. Bride of life. Samoa, tala tuspa ia ino i o le tua le merena. E wha le ilunga. Ai ono le tua lofa. E whai alau fika racing. Ala lava kua vangoa le tua. O wane ngalo. E le wha vavau na finau le nganga o le tua mustangata. Le mena na naina la folo pulena. Fa malama matusi is going o mose. Hallelujah. Vai mai makwa fina ngalo kwa fa inga fina ngalo le tua. Ile lalo langi mua fai mai le maltus pa ia. Fai mai le tua o gate la pulumu. O kangaka o ngal se lau lua se fulu o la tau sanga. Ai fai mai le tala tus pa ia. Ile eva chaimi na le mafau from young. Lo la konsoi fua la ikia. Tupu ai na me leanga ma fawai. Tala tuspa ia tala na. On me fona fai te tato le pule claim ni se family innocent babies. There is no such thing. Samoa manelo malam tuspa ia. Elise mengo se innocent baby. No. Ole matau tia fona na ole olanga oele te fafonga mai. Lewa ta o tama po le tina. Ia e malama ole tala tuspa ia. Apa ia pe fatutua. Le tama po le tina po lo ngali pe wala salamomoni ma fatu tuileri e fana nau mai le lua fanau o fapa iaina already e fana ngau mai le lua fangau ne funga ka kalo fai me ye fai ole papa kisonga ye fa susu mo aulo ngai pepe ka lo fai ngai pepe malulu ai mo aulo ngai pepe ka lo fai viareli ole mengo le pap kisonga le temio yoane ole tangata o salamo ere malama le pepe se mengo se salamo Samoa ka uol ka ko malama se au ka ku ke o ka waso ka ko ke le ka waso le pole tua e lo fa Yesu ya joy ke lo ele se tasho me he taloto Samoa fa pea una satani a vetanga te seoli ai matoi fa ke ia loto ina wa o mai le tua no ole ko ke lo ka so ko lo au nga la tu te ve kanga ka seoli wow
Na lawa Yesu fai mai o tau tusi upu ma farisaio. Tala noa le tusi upu ma lau farisaio. E tala noa tangata Israelu. Fai mai o tau pupuni le malo o le tua. I o fia ulu iai. Langa i le kuke le ulu iai. Na vai ala makau ki ole mea. Sa moa le atunu pelo e whafafongo ilo po le tua. Fai mai o le awalia. Le au fai loku. La koke pupungi le malo le tua i o fia ulu iai. Langa i le fai mo i la tau. O le sipili whawharsai o mana kusipu, o kangaka Israelu kangaka ia. O e whawhafonga whamole mole. Na au yese whamtalanga i anto ole nea fiafi Samoa, whawhetai le tua, e lei maa fuaina loto Israelu, e le aingi se siringa wa o se ingal kuspa ia, ngai lo kangaka Israelu lava, e kaua kele lo malamalama, tala tuspa ia lo puna, e lo se upatiti. Whamantanga tau le tua, e solo mua lava, tangata peritomio, tangata Israelu whamai, e solo mua tangata ia, le awa o se inga o kuspa ia. A whai le kau, isa whai kau. Nga nei lo whai tau iai, ma nei lo malamlama, e tusia titona iai. Tala ta maloa i loe, se tasio na tali i whalea nganga. O le tusi fo ia paulo ia tito, e awa wina ele mele whamai ia, o le alofa tu noa, e leo so tātou le lei whamai, o le alofa tu nofo i lea, e awa o mai ia te oe. A le whamai lea wali ia, kalia Yesu. Ia nga mai lea kula fongo se furu langa, e kaunga whakongongo ka kogo langa le kula fongo. Whai kau le kuspa ia whamon mole. Wa lava matu toi le alofa tu noa, o le alofa tu nofo i lea, e awa o mai ia te oe, e o la matau i le tua e pa ia le tua e le ulangia stangata. Ka awal ka ko malam lama. Awal ka ko fi sala elu mana akiri un fale kongu le mea. Hallelujah. Lua ko nitom tau po tolu fe mai a. Ato e fai tawina le whenga inga tuai ma le teimi o Mose na tu maua leo fiufi. No wonder why foi e kala ngoai le alofo le tua. Aleka waso a. Ao le lei o sisi kuspa ia kangaka. A kala ngoa ngi sisi mai maua kuspa ia. From here to there. Aka se makango fie. Ao longa whainga ka. E wange, e kele o mga ia na maliwa Yesu i lau tala noa. What's the point? O Israelu lea a fia mena sole. Olea, onge i le upu. O Samoa, e le onge. Alana me le tupu. E fia manguia, e le fioti. Fai meltanga tau le tua e le kalesia. Filipi, to tele o la to fai ma filin mata upu le sa taulo ke riso. Al mata upu lea. O le matau pula sa taulo ke biso. O inga ui mai ai le tua su oe mao. O sa taulo. Na ui mai ai ngā e sa ili oe. No wonder waife me lepo Yesu ai fia mulimuli mai a tau. Fa fiti oe ia te oe. Ave lalo sa kaulo. Mulimuli mai melea. Ave lo sa taulo ona mwhailam tato mulimuli a Yesu. A ele fioki. I am very sorry. E manga ia whalongo, whai whiau, ma whalongo, ma whai kaka iau bengai whai. E ma kua o ngai lumo le tua, you know why? Tau ma talo tau. Tau ma kale kau sa moa. Oh, hallelujah. Le tioa whamitanga tau le tua le pelu se fulu. Ma tustala e pelu e sili atu le mamafa. O le toa sa o le tua. I le tangata e wha solo vai. E whai maanga solo vai. Yesu nga maliu. O le talana tusbo ia. O soli le alo le tua tau le pa ia ina toto na malingi upu fai le ngango le lofa tu noa. Tau o le tato malamalama Samoa le atunu pele e te le sao se ngo se lotu. O whenga ki ka poa iai. Tau o lo malamalama i e ola ino we mo salamo moni ma fatu tua ia Yesu Keriso. Then e tau o whawhanga ino o ilo pumoni. Amen. Ai ale ola ka o ilo pumoni whainga tā. Whainga tā. Samoa. Ma ele ngā e le te tau. O le meo le tupu ia Israelu le roma se furu. O le tautalanga nā paulo whe mai. O lou loto le ta maa. O lau ta talo i le tua. Ia whaola inga Israelu. La ia i la tauwhia ngainga. A o le whamtalanga e wha te tau ia Yesu. Wha le kongule mea. La ia ke i la kouwhia ngainga. Ai amaliu ngai le Israelu while I'm speaking to you Samoa. Ai le whamaulalum talia Yesu e kofusa o se oli. Ele alu ke fua se sala elu fa pela o la ko punga mo ya peramo no. Ele yo ke me ko e fulfil la lo punan ta ele tua. O fili la to le chala le e lo fongia la to ono tu punga. E woma sutasi. O le lofo le tua Samoa. Samoa le tunu pele. Hallelujah. And it's okay. O le faso no faso foi le salama na malesi vai aso ia mexer ka ko le anga ku le fainga filinga le kau fai
vela o afio kama. Samoa, it's okay. O ai wale tu lai mai. It's okay. You know why I'm saying that? Elise me yai. You can lose everything but Jesus in your heart. That's all that matters. Pekele ko ave o ma o sa ave ma le minska o sa palemia le we pa u. It's okay. That is not the end of the road. That is not the end of the world to you. Hallelujah. Let me say this so se sa mo la vai me si la to yon kama mo ya. O fe le kulanga man me nga yai. A fa we pa u o le lo fa na le tua ya joy. Ma kwa ia lofa o le tua ya ke o le wala inga fa pa u oi. Ai se koe fa mangaku ya ke oi. Au e ke malo vale fa valvalea. Au e ke fa mawulunga fa le ilonga fa valvalea. You are nothing. Atano me ngai le tua vese le manava na te manavai. Ngala ia. E mai se maa tapole i ke olai. Humble ourselves Samoa. Humble ourselves. Hallelujah. Ke le kalango ki kuse pa kise kasi o le fe au. O le ave fe au, o le lofa tu noe talai, o Yesu no maliu le fe au. E le ka ke le kalangoa ku wape au oli di fa ima i no. That's not my calling. Ai au kalangoa me faali ai le tua ma wa o me le tua. Ona malia le Samoa, e le fa kafa le fe au, e le minimilia le fe au. Po wai lava oi, whoever you are. Hallelujah. Nanga ile menga wona e le tua tanga tave fe au. Ya le me foi la kupu. Ya le fe au nga kanga ko le ka penga le tua. Aya ko lo foi mala au. O so le mongi o so. Le fia iloa fa le longa fa valvalea. Fa monu le tua ya te lo so. Na le tawo lo swafa. Hallelujah. Ai anga ai. Musu le wauna. Le paki mal kai. Talia Yesu yo to langa. Yo tau mana tua. Amana ia maliu o Yesu Keriso. Hallelujah. A fai ke leilo asisi mea kuspa ia. E ke leilo foi sesi mea. Na o Yesu na fasa tolo ina te malamala mai. We fa maulalo foi mai amana ia mai fa tua ai. Mai fa moi ai. Man. That is all you need. Hallelujah. E malia lo ke dua feilo ilo ma Yesu le feilo foi ma Paulo sole feilo ia ma Paulo si ko inga ve mai o mea saunga o tota e ke lo menga ka we Paulo o tota o te tono isi mea o fe nganga le tua fesili la menga le ko sai le tua ia Paulo i longa fai mai o tota a o tota i fe mai peri tomel po valu o le fe nganga le melea a le tua ma peramo o le fe nganga a le fai mai tanga to le tua la pisi. Ola menga le ko sai le tua ia Paulo longa fai mai o la pisi a fengainga. Ai sea o le tua le fa pupula maka Paulo e mamoli mai le fe au e le ko yese me ko fa popo i lunga o le fa o le tanga o mana tapena i lunga o le satalo na fo i le soi fu o lo na lo pele. Peri tomme le poi valu o le ainga o Israelu e Peru sai Peru o le pengi a minga kamalo. I la le tu la fono le farsaio o mei a fe mai Paulo la pisi uma. Ai fa fe ka ko Samoa. Ya ngala vai mika ia ma kai o lesi Ya langa mako. Samoa le tunu bele. Samoa le tunu bele. Hallelujah. Anga falu penga na ma to wa inga falu penga na ma ko ku malo falu penga na malia o tato loto. O le tala tuspa ia o falu penga tuspa ia fa tau ia Samoa. Samoa i ta ua whanau to sa, nu e se whapapau o lau whesidia te o Samoa, so se Samoa, young and old. E ke mika ia mea, o le whalupenga leo Samoa i whatau tuspoia, po le tala leo tuspoia whatau ia Samoa. E ia se Samoa i mika whawarwarea ia mea. No. O whalupenga ia pepe se kako, o me whai, o me whako kangaka. It's a matter of fact, o kala wawau makala le inginga ka anga whai mai Paulo, run away mai kalanga, e le inginga ka anga ngal vevesi ai. Ai vai le pepelo i sa kangi mga ko Samoa. Nga uma nga whafsa nga i ongi whai upu. E se le maula si mai o e se mai ofe mai ia. Langa o kakoe e kala lasi Samoa. Langa e o kakoe ese o kakoa. O kakoe kele ia. Vai vai ele mele o sausa kangi
Fa mo inge ka ko mai ia ngo ka ofia le ia langa ese kala lasi sa mo ese foi le maula yo e sa umaka ko mau really aka isa kangi sa mo ale me finga tai solo mua ke lo isi foi fiau pe pese meia awa ka waso foi kanga ka le ngi au nga e ko ka waso ko foi makanga ka so ko lo au nga le awa wingo ngi me sa mo le tunu pele pa ia le tua e pa ia le tua Samoa e o yang fai me onga Samoa i le tua au ke whawhekai le tua lo alofa mai bea Hallelujah o te talo na ya wauna whainga malo whatulai mai a alele i lol teime whakauko ai and all that pe ana taua tau whafonga whamanuia le tua ai le sisi me siri aku lo whapeha atu i mautinoa we salamomoni mai whatuatua ia Yesu Keriso ngai whasangala i lau waunanga malau tau tuaino Samoa i o alawa tu langa whaiva o tiute o mea o whamanuia i le tua i le tino le nei whasangala i whai e vi ia i le tua veo e mwhamonianga mo Samoa langa mwheang whamanuia a vea mwhamonianga mo Samoa lo kulai mai ai ale ai Yesu Keriso no whasataruine lo langa can I say this to you ele lave ina yo i le mena na praise the Lord a maliu mai le nganga pa ia na te whaari langa sala mi tonu whamasinonga o le anga sala o le whatuatua ia Yesu Keriso Samoa e leo se anga sala lo le whaise furuai e leo se anga sala lo le whaia lo le usikai sapaki o mea umanga o mea Israelu au ar fia Israelu mal whale kongo le mea pero to menga o mea uma Israelu ke lor makau ki o le mea Hallelujah lam whai ono le tatu taimi mtau pe whau tu se kalatia fe mai Paulo whamakala mai e Paulo ile e se senga o whawhinga i e lua o whengainga i e lua o le whawhinga sa o loto mo le whawhinga polonga e uma ne whamatala e Paulo fe mai so le ke lor me le kupu e uia e se la kupu anga e kukusa le le i ala wali ia o agara o le maunga le singai ia lapi ua latu tusa ma Jerusalem ma iona po nei a wow kukusa le le i ala isala elu nei le amanga ia Yesu ma le whapapomu ale Musalemi ele amanga ia Yesu a mali liu le wali ia ele amana ia Yesu e o ai le mekasi e uia le fai le tua kanga kai longo kosa ai o uma le mekasi kosa le tua o mau ma kau ki ole mea fa ftai le tua witanga te Israel wala veina ya la kapungi lo kuspai fa fikai wa ia Samoa wala veina fa fikai wa ia kanga kai Israel wala veina ai ole totelo ila tou ole upo le tua e lei maa fua lo to Israelu. Vai mai leo polta ngata o le tua. Aua tau te whaafia popoto. Ua wha maaina le tua loto o nisi o Israelu. Se i ulu fale le ato toa o nuwese. E ulu fale loa. Ia whaasanga lo le tua ilona nu. Ua whaasanga le tua ilona nu. There is no such teaching. E peifu na wa wina nisi. O le whai mai a misi lo lalsi kianga. E ke ui lalo le makal peru. Oe le Samoa we loku. Ua e whalonga lupa le tua. E leise mengo se whape misi mai le sikianga. Ngai uile lalo ma kol pelu. Ele sa onga fa pena, o onga tanga taia ma o ai foi au no lo o ino na tunga onga. O le ma kaule me kupu ai. O le ola fa kala le me kupu ai ai sa. Ai se okay ya misi nga e o so kuile. Ia la fa fenga e o so kuile. O le awala fa ngofia le wa ka ko ui ai. O ai, o Yesu nga ka ave u fale kongu. Ele o so tatou le lei, o lona le lei, le o tatou le lei ai. Tau a mea tonu wina, fuaina I tatou. E leo so tatou ngaluenga, e leo se le lei ngangi mika se Samoa. O ia lavana mo I alofa mai. Ia whaila misi ka ko ule alofa te lele o se sa mai. Whawhenga e uile. Ne mo kau kia al ko sao le you can't. E muli mal ko sao le tua. E mua whawhiroa I el ko sao le tua e ala mai whainga malor man whiai. Man, mo whapengei ka manga. Mkau kia le chentanga e kamanga, ngai mamori kamanga. You will own nothing, just live happy. Wow. Iri kangakala ile malam lama. Vai akulo wa sau me ia la le o ke ngal fai longa lo kamu alu mo lo kalima ia furila ka felwai. Talana tu spaya, tu se falinga. Ele ma fai ne fata watu ma fata mo se me without. E siolo ele menga. Ele ma fai nga fakangu fai nga malo le man fe ai. Se longa wese le kalesia.
tala tu spa ia mai o lo ngalue fa lilo ngalue ngala mi o leanga na ona lilo se e vese le o lo fa lave tala no le kale si le tino ke riso e le ma fainga lo pala inga le tu on tangata fa tasima tangata e le amana ia le tu amalo na lofa pe ia na fa tonga fo tomalo ia a pelamo ai se lima se fulu le tu ai e ma faia nga e lave inga so koma mo komolo ki nganga le anga me fa kakala fa ia me lo pole tua ai ala se ko lima se fulu okay I will save them all ai e fa long kwasko inga e suri ki le la umela ya ko so se le fa mo le a ki ko sa mai nga lo luanga te se fulu la umela mai le tu ai la tu fa ia tu ale ai se fulu e ke la venga me lo pole tua yes apelamo yes mai o makau ki o le lo fole tu ke lo Samoa a fa ye pa ia o makangaka e kasias kanga sala ngau Samoa le ngofu ai e sawa Yesu e maliu e la vea i tangata na you know why ona lona fina ngalo tala le tu spaia e le fa tu ai mai le tu e me wo folo ina ia ai o lo ono sai mai pe o ia o lona fina ngalo ia wona i fano se tasi ai o tangata umai le salamo amen wow se tu ai na lofa se tamai na fa maoni tau no fa pe tu mo fa maula lo Samoa ele ia se kuaso se tu la se minute se kone nanga le anga ile tu e ome uma ya te o Samoa amen po fe lava ke lo koi po fe nga ke whoever you are ele ia se ke minga le anga ile tu ya te o Samoa aungi ave me kukupu mo se me wo folo ka ni ngai ke me e lau susunga ma me we e folo ka o mai o ai o le ku o ile tu so lia fa fe nga ulo ku ile tu ka lo fo le ne tu ta lo fa fe angu fe po fe sasa ka kele ia ka fai kaule ku spa ia maloka loko e fa maulalo sole ka fe ka lo fai Samoa e o folo talo to pa le ngona ina le lo fo le tu le o le alu a fe te usanga talo le fa tau lungo sa tau amen la lua fe te usanga wow fiku se furkau sanga vai asu sapaki lewa fulfio le ongoiva ko kasi vai asu sale koso ale la lua fe kau sanga koso aisha e lofa le tua ya te o se o ke malo vale fa vale o ke ma fa mo lunga fa vale Samoa le tunu pele fainga malo tato uma lava amen aule malo vale menge whoever young and old se o lava yalo ma fa na pele a lofa Yesu ya te oi o fe au le na e le mali fua Yesu ke riso tonga talo tatu tau o le ko sala ya ngai mai Samoa ke le mafaya o te le mafaya tatu te le mafaya le faya foi mata tau le to sa peita ya ne ale amana ia tanga tal mali wo Yesu ka lofa cha lofa anga le le tu ya joy to pune fia e lofa Yesu ya joy hallelujah la fai te talo ne fia lo matu tu fa te tele atama Father thank you so much fa manuina fa neneina lo suafa manu malo tama amen al fa te mal fa maulalo no lo fa tu no tama te wala ngaina la upu le fa wa tu ina le loto e fa tau va ala vale a wang tama ai fa te tele lo manatu ma sho matu watino praise God ele fa mo fie ana tau aveina lava matu fa le tonu matu tu ilungo le satau o le tali o so se tangata soifua i so se whawhitauli i so se avenga i so se mai o na o Yesu ke riso le tali ngalu atu ngalu ifolu o nganga pa ia moli mwha malam lama ina ia olai ma fili le Samoa fili e tusa mala upu ola e tusa mala upu au na e tusa mala upu molo malo molo vinga ia vem famunianga monisi lo tawaso malilo lo falenga fa yalo fino ngalo le loto le tangata so matu atunu pelo Samoa yo na te tai na fainga malo tama por kalame lo fanga solo lo matu tu o te talo tapena ina lau fa lo tanga mo la tu tangata amen fa ila vatama na fa manu ina to finga ai au no mo o Yesu Kristo no fa sa tawino yo la tu ola cha lo fatama o le ale manuia le taununga. O le mele mawhaia le tangata, le iase mea whainga tai lawa whio. Ta pena lawa whio awa no te tala. Wha manatu i a Samoa, taunga tale tau. Wha manatu i a Samoa, o lo oanga mailong to sai le lawa tia tangata. Si tia ia te oe mea umatama,
Whamanuia lau ka whia tamai leo noa, ne pulenga o le tio. Le au auna fo I tama o no tiutia ne fiafi ma le ainga au lofa e whaloloa. So se Samoa mantua nei por kalame le la tū te talo. Whamanuia tu sa mala upulo mātua tua. Le auso ma le tapo inga, au lofa e whaloloa e leo nolo mātua tua. E le ngalo le te talo, le ainga le whatua tua lau tele so se ngangana I so se lanu, so se tasi wa salamo moni ma whatua tua I hate o Yesu. O e tapo I le nganga e whavaile me moni. Anga le leila wa fiata mai le whangaloina lo nu o Israelu. Ua o alofa e whalolo e tusa I malau upulo mātua tua. O maola whatawa amale whanau. Father, it's an honor to serve you. And to live for you under your grace and your grace alone. Tu mauia te oila vi inga nei masa uma whawhetei tele. Ala ilo walo pele o Yesu te talo o le whawhetei tele. Amen ma amen in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Father. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah.
Le wa fa minuto te le tu la sfolo da wa fa fonga le tato wa tino ia se tasi fo tato po klame matango fie le ia fiafi ia via le fa taile tua ia ila na ufinga luenga pe ona ile po klame taua ma le matango fie pe ona fonga na to le sunga fa finga ia pasta titi salepea ma le fato ia Tania o le manu malo le pumoni ia via le fa taile mo pele avnoa te whaafonga mo tātu whalangolong whatasiai i le upo le tu wato ma tau ina le tātu wholanga mo tātu savalinga pe ona iai ia le nei fo ia fiafi. Le tātu pokalai mo mori tāpina mai mo tātou le nei ia fiafi ia o le taulongolongo o le pokalai mo whaingoina o le taulongolongo atu ta ua fo i le fionga le li ia le leia le tātu nofo umi le upo le atua ia le lei fo i tātu whalangolongo pea au whainga luenga le atua o lo mo mori mai ia le afionga le i o tātou loto, ia me se fori whaamaris au lea mo tātou. 5 minuta te ale tula sforu. Ua o ale langi, wa ufitia iao. Ayo se matangi, for my yatayao Fauli mali for iyatu maunga So le sami malingi for iti munga Ua fa abena yene yolanga Yo o mai matangi Fatianga Sauni nela wanganga Be ama vae matangi Ualeto pongi sanlangi Manuia waindo ulumanai Fia maoe Be ama vai matangi Fili tatau Nei lolo mafau Te la foa ina Be o lai ma etu mau Ma futa ma oe E o ile whaavavau E le to iai se salamo Bea o mai le whana au E le mawhai e se oni Ona to e nunuina Ia e mautinoa Rota bala awina Ia whaia nei sa filifilinga Be ama vae matangi Ua leto e bongi sa le langi Manuia wailo ulumanai Sofia maoe Be ama vai matangi Faatani tau fi mau ilo faatutua Eia lea sua maona saunia e lea tua Faatani be tau fi mau ilo faatutua Eia lea sua maona saunia e lea tua Ia, ono le tātou teimi lewa tāpina mai le stasi ne o tātou pokalame le whafunga mai le tātou tinu o le fo ia fiafi o lewa se mali mali teimi le wati
ua 10 minuto te nei le tu la 10 po kala be taua mo tātou pe na whaafonga be le tātou atunu o le tātou se atu le isi vaenga nei o le tātou tautua mo le tātou po kala me whaingoina o le taulongolongo atu spai ale whaafonga. Se me oi whaafonga mai lea fiafi, e whaatalo whaatu suafa man malo iso kiriso. Ia mas whailana au no lo tiu tila lea fiafi, whaaftele hawa noa tāua, o ma maua marasunga le whaafengenga ia e te wati, ia mate taulongo longo ato e fwoi pero wingo le neipol kalami le lea fiafi. Ia le neifo ia fiafi, po le nei aso, ia le aso e whaapitoa mo tama uma, so whaamanuia le aso tama i tama uma ia te aroa. Happy Father's Day to all the fathers in New Zealand. O tātou o patino le aso nei mo tama ia ai fatalo fale le fiafi fo fesimo e falo longo mai ai ia fa man wia le tuela falo longo la wa mtaina tato se talo ina tu atu le na una wa fo ile le talo longo le upo le tua fa taita male le fiafi ai o no ma tu te mau le tua ma tu te ngalu lu ai la ngalu wenga fa so ai fo ile upo lo ma tu tua fa taia va no te tapina ina lo ma tu tama ina ia o ilo fe au so se va en o le nei la lo lang ina ia longo pea le atua o tangata, ila upu le atua, ina ia lanto i loa, ma ia lanto mauti noa, o lo soifua oe le atua, o e na whaia me uma, o e fwoi e te iei me uma, e te ma whaia me uma, o a fwoni ti ngā, o ani whanua noanga, o ani sai tianga, lo mātu o tua e ma whaia lau upu na whaasa alo toina le tangata, ina ia whaia pea lo fina ngalo le atua na i walau ina i mātou. Whamanuia mai le atua le nea fiafi, i lau upu le mātou whaarangolongo, i whau i lau au no le awala mai lau upu, i lau suafa i su ole ma walau atuai. Amene. Josi whai tau nea fiafi o le lukalom tau pue limba, ia fia whai tau ina whai upu e whaama le whai upu e limba, ia tau wha au tu iaile ta upu nea fiafi o le tau longolongo. Ia o fe au o le tau longolongo, fe au o le wha malusi au, ia mo Samoa, ia ma i tatou uma. E whapelo na whaitauina, ua umala na launga, whai upu e wha, ma whai upu e lima, ua umala na launga, o na whetale atu lea o ia Simona. Nā tu atu ia i le loloto, ma tu ifo ai, o to upenga, e mau ai ni a, ua tali mai Simona, ua whapea mai a te ia, lea li iei, ua atoa le po o ti ngā ina ai mātou, e le aini mea o maua, a ona o lau whetalainga, o te tu ifo ai le upenga. O le fe au le taulongolongo i la fiafi nei Samoa. E whaapea e fōringa mai o le tusile ni tātou whaitauina. E fia whaautuina whaapea se fe au mō tātou Samoa. Ia mawhai ona toe fono se upenga. O le fe au taulongolongo le pō nei, toe fono le upenga. O le tala le tātou whaitauina le tusi a luka alon tā upo e lima. Ana tā ua fo ile mātai o e whā. Lona whai upo suma le iwa. E le ngata le mātai o e whā whai upo suma le iwa. Alo tā ua fo e mā rekolom tā upo momo whai upo suma fitu. Ia le vaenga lea le tau wha au tu waise manatu o ne fiafi. E fōringa mai o le o lo tala noa i eini mea e tā ua i le tangata whaiwhaiwa, le anga o le tala tuspa ia, tusine tātou whaitauina. Whai mai ua sila atu Yesu, ua mō atu Yesu Simona,
ele ngata fo ileo anterea o tanga ole upol tu spai o tangata faiva o tangata ile lei o tangata e ata mamai le faiva ile tuartino longo winga o tangata e masani so se vaenga ole o ngā sami pe atato tal no le vaenga le longo winga a tau vaenga o ngā o sami e malama le ai Simona ia ma anterea ele ngata lai ai latu fo ila Yesu ko e mo fo ila se o io Jakopo ma Ioane ma le lata ma mai le lungo le va no winga o lai faile faiva o tangata matua i malama le le ke lol mele tupu o tangata faiva ai langa e lo o fono ina le upenga o le manatu le fiafile nei o le tele o tangata ele lei mea uma le lei le talanoa i le fina ngalo le atua e ke lo o le me tupu e iai le mea nga e tupu o lo o maasai pelo upenga si la tu lo Yesu fa me Yesu o mai tu le upenga ai o mai o te faia o tou ma fai vai tangata e iai la lo nai tu fa le nganga i le tala lea langa lai sau le fa matala ina o le tusi lono winga ua suia mai lato mai le faiva o le tino ai sui mai lato faiva mole mauina ina ia manu malo ina ni nganga lono winga lai tala no le upenga tala no i le loto le tangata lono winga e fodinga mai e fai ngo fion tato fai me sila fanga le tua e sila o tato loto po le ale le leo me ka ko ke faia malama le tua le loto le tangata ai sia langa iai me i loe le tua be e fa fo linga le tangata ai malama le tua me le tupulo pe fa me le Yesu ya tu le penga ai ma fa ai le fa talanga le tusi fa me le luka le lima fa me le tala le tusi pa ia ua umala le launga saule le fe pe lima ua tali me Simona la e sa ta waina na fono le upenga fono le upenga o le memo mua e ala ta wo le fono le upenga langa e alo lo kaimi ale lenga fongo le upenga ke lo e vakwa le upenga ku o le sami e mo le ai a vakwa le ma sai le upenga e le sei e mo ai sia langa la ma sai le upenga o le me ka un fai va mai koi fongo le upenga inga ia le lei ai sia langa ir ke me koi ku wakwa le sami o nga mo ai lo ke lo o le soi fuanga ningi pe o a me ka ko ke fai e ka kaunga fongo lo penga aisia langa e alu ai lo kaimi ile tu fale nganga e ka kaunga toi sila toi siaki o tatou loto te tauon toi si po hangi mea o fale tonu e tatou loto ile va malisi tangata ile va malisi ile ngata fo ito tonu o ainga au to tonu fo e kalesia e taun toi siaki o tatou loto pe ise mea lai sila mai le tu o fale tonu ya te tatou e kere fa mo le saule stangata e fono lo e fongo oi fongo le upo le atua langa a fono le lo penga ona e mo lo le a tato mai fo le tu fa le nganga ale leile tapena ino lo loto ke va ai la o ke moa a nganga mo Yesu ele e alu tau ai lo taimi ai fa pe fa le kongulo lo ke fiu e ke la uma ke fiu ke moli mau ai sila mai le tua o fa le tonu o tato loto ke roi le ai se nganga tatu ke maua me lua e tauna fono lo penga mo luna lua ya e tauna fono tato penga awa e maua ia ngai sa wat fai upunga i lima fai mai bo tali me Simona u fa pe mai te leli ie u a tore po o tinga ina i mato le ai ma se me o moa o le mea longa lua e ta tau na fono lo penga ai sia a wai mai mau lo kai mi le sei ai moa a wai le mau sei a ile upenga no winga menga ka wa il feta la inga le fe metus pa ia fongo le aya o ani fa le tonu te pe fo ia mele tu pula uri fai vai no inga e le mele ku por ki nga lo la ma sai upenga ai o avi ti nga lo le fa le tonu le upenga ala o avi fai mai le ua tu e Jakopo tu e Ioane male lata ma
ia le upenga ai muli lo ia Yesu a sa o fo me ke muli ai ke lo oi ele le ia lo loto a sa o fo me ta ia la lu so fu ke lo oi ele le ia me uma tau nu i tau nu ma e mo fo ia nganga mo le tu ke lo o so fu anga ni tato o fina ngalo le tu ia manu malo ina ni nganga mo ia malona fina ngalo me fo ile na fai tato le tu mal fe auto sa o le tu mo tato sa mo ina ia toi fono lei la ngai ke mi ke ui e fa fikauri e fo ke mi mafaki ai lo loto ai awange ingalo ya ke oi tango fongo le le lo pe toi teu le le so loto toi fa le le o tato loto fai fo e fa fonga mai ile ne fi fese me o ne ke lo pe la lang o e yai ma e fa fonga mai ne por kala me tau longo ya fa ise me o e lo fa le tonu ai lo loto ya e lo le termine tau ene toi teu lo loto e lo le termine tau ene toi fono le leila upenga aisa na e mo wa se wai pole ale umyo le nei savaringa ai manga o mia se loto toi teu le le se loto toi ta penna le le ta penna ile upu le tu me tolu e tauna fono le upenga leanga e ele teme te musu ai le ngaluenga e teme te musu e fai ngaluenga ke lo e pole alo le fai va ai lua va yaso o e alo avelo penga e le se memo e ye le teme ke musu e le teme te fati ai sia langa ngai ka ko o e te lo maua le ki e tatalai le mele mana o ile tua ave ia so uma a ngai masai lo penga lo no winga e ai fua lo fai vai ese le se meta tu te mo winga e fa penale tu fa le nganga o le tu fa le nganga e ta tau na fono ta tu fono le upo le tua aisa le upu le tu o mai te tato o le upu na e fono e tato loto aisa langa awone e musu le ngaluenga Samoa e te me wi e tato fa fita uti teu ma fono tato le upo le tua ka ku ke le musu e fai le ngaluenga ba ile fai fai upo e lima fai mai ai ona o lau feta lainga lau fai mai Yesu e ui anga mako i lo fai le fai ba aua mal mako malosi ba alu mako kai me le se mea ai ona o lau feta lainga o le tu i fai lo penga Samoa ma nei fai mai tapa i le tua ma nei fai mai fa longo i le tua ma tato fa longo i le tua ai sia langa ina e mai ele ma losio tangata au ona i le tua o ina e mai ele ma losio tangata so i fua e a mai le tua fa ma sani la le tua ma le leile fono ina la upenga ia pele le fo ile teu ino tato loto le upo le tua ke lo e ke le musu i le fina ngalo le tua e ke le musu e moli mawina le fina ngalo le tua i se nganga ai se ina ia le leile tato sota inga ma le tua ma na ia le vainga muri le o le vainga muri fono lo penga langa ile te mete musu ai nga luenga ai alanga e musu nga luenga langa wa yaile wa mamau oi ma le tua o mamau foi oi ma le upo le tua e alanga le mo se nganga ala fo ina le fiso soani le sitangata ona ua mamau i tātou ma le upu le atua. Aisea, ua le fono ina lou loto i le upu le atua. Le manai o le tangata soifua, ma le tangata au nei le atua. Toi siaki oe, toi siaki a. Samoa, o fea lava se vaenga o e maa ua mai nei por kalai mo le tau longolongo. O le fe au o le atua. Mo oe maa. Toi fono o tātou penga. A fa ista gata te i fa mangalo te manatu foi o alu nei vai aso e fa no o e le fia e nisu e le fia i mai tai te ro o le terminate e fono ai la upenga ai sia ke mo ai mele le ke mo ai le manguia ke mo ai le fa malo longa ke mo ai le alofa mai a Yesu ke mo ai me uma ai sia pe o yo se tangata te loa to e teu lo loto yo foi ya mato la waina folfolina upole tu ia ta pena ma teu wino tatou loto ai sea langa o le loto e a fiu a Yesu o le loto e mafua mai e mea uma o le manuia foi o tangata
e manuia ona ua iloa teu lona loto. Samoa, wa mai lau savalinga. Wa mai fo i lau o unanga. Wa mai fo i le lo mafau mo lo loto nei fo i vai taimi. Ia le taimi o le fisoa ina, ia ma le taimi o telo lutia lo e ui ai. Ia mai lo loto. Te manatu fai o mele nei fiafi. Ia ian mena e mafati ai lo loto. Ke lo e, ke le mafainga e maua fa mongianga le atua. Ia pe a le loa teu lo loto. E le mafai fo ina e tofo i manuia mai le atua. Pe a le teu tatou loto. Samoa, e alofa le atua ia te oe. O le tau longo le fina ngalo le atua. Aua ne ifa mai maua se temi o le nei o langa. Aua fo ina ifa mai maua lo loto. E ti ngā atu ai i mea o le nei o langa. Ai e teu lo loto i le upo le atua. E te alofa i le atua. Ma fai ai lo na fina ngalo. Anga le atua sa mo ne fiafi i lau whaafonga mai i ne fiafi le upo le atua. Ia toe fono lo upenga. Toe teu o tatou loto. Ai se ai tau ai, toe teu tatou loto. Vaenga umai e tolu, o lo i fai upo e lima. Ta ua le teu tatou loto. Aleluia, ina ia e fia i le ngaluenga le atua. Lua, ina ia aua nei e tinga ai nai. Tolu, na ia aua nei e musu ai le atua, o lona sfina ngalo. Teu le lei, lo loto, teu foi lo loto. Tatou va aia leo manuia o le atua. Pei ana fai le atua, pei foi na fai Yesu, ila au fai vai, fa pei foi na fai Yesu ia te oe Samoa. A fai walu lo taimi reise me o mo. A fai walu lo unanga ile atua tere va aia le tali mai le atua. Fono ele me na tupu, to siaki lo loto. To siaki o tatou loto o ina e ui mai ai le atua. Manuia ne fiafi Samoa, ila fa fonga anga ni po. Mai le fion pa ia le atua, i ne fiafi mo tatou. Mai fai upo e lima, ona o uma launga fai upo e fa. Mai la ia leo lau so, mai ia anterea, ia ma langata fo i leo Simona, ia langata fo i leo ia kopo mai wane. Fai mai, leali ia Yesu, ua mato tinga aina, le ai maseme ua maua, ai on lau feta lainga, leo le a fai, Samoa, ia manaia fo indea noa e fa longo le si fongo le atua. La me fa atu le atua e fai o le manuia na oe, manuia fo ina o lau savaringa, pe a tatou fa longo i le si fongo le atua, ma tatou muli tai. Fa manuia le atua Samoa ne fiafi, anga le tele le atua i lau fa fongo, anga fa tailo wa vanoa, fa vanoina, tatou te mafuta fa ta sem tatou fa longo le upo le atua, e a wala le neim ta upo le tau longo, ia ile fina ngalo le atua pa moni tele le atua Samoa ono Yesu tu na tu sunga fa fenga usu ia molne fiafi mol fa wino le tato por kalami tato talo o mo tau longo ina la wo fiong le fiafi o mato mo foi lava o mo na evaluate ese o mato to finga ese tiute mato tinga lulu ai to fulava tangata malinga luenga o evaluate ai o mato fa longo le fiafi ia tu e fono le upenga o ali fa le tonu lo matu tama matu te le mafaya se mea matu te fa lango ia te oe o e te fa upenga ina i matu so se faiva so se ngaluenga o lo matu ngalu ai mana ia foi le tu lau fe au le nei fiafi to isa sal fa to li liu to fa si te sila le tu ai faiva o lo ngalu ai nei asa le faiva mai mau ona le o sa o le tu fa tinu ina i tu sa malo finangalo o la o fionga le tu o lo iai ia upu fala ia o lo iai ia le ala e au na matu savalia o uma foi na fata tia le tua a wala matu te ui e fai ai lo finangalo mo e matu le loto mo walalo le loto e matu te ngalu lu ai e pe la vola o fionga le tua ia matu fata ita ila o fio le anga maluma le loto mo walalo matu te fai ai lo tiu te le fai le poto te ngata le tua la ngaluenga la no oea na le ngaluenga ai matu te fai e fa lango ia te oea ngang pa ia o e te maia le atua le poto o e whatautaia me uma ina iai uma le manuia mātou ngā luenga whaitoni o mātou ainga a whai le atua e le ato toa le atua
mātou wawa aila o fio, o e te whatapena ina I mātou, o e te whaupenga ina I mātou, ina I o mātou teita ina o mātou a inga le manuia. A pena fo ia mātou whanau, ia lanto I loa no si usta I le tua, ma ia lanto I loa na awa, ma matau ia te oe whamanuia ia sa mō whafonga ma le nea fiafi. Ia whapea le tua na maua I lato le tua, lea fo ia nganga sa ila o fio le tua, na e whamoa lalo lava oe ia te oe le tua, winga whantasi ma le polonga. Lea fo lo fina ngalo ia moa I mātou le loto moa lalo le tua. Mātou te ngalo lue whātasi e moa I mātou le whia whani lo mātou tama. Manuia la o auna le nea fiafi le tua lo o tiute le tua le tio le tua. Whaai ui ona whaiva le nea fiafi le tua leo leo ina foi. Pea tu e te liu I a inga le nea fiafi. Manuia foi le tua I la o auna. Ia te wati le tua na wala me le fionga. Ina o fionga le nea fiafi la whaunga tu mau ia te ielo mātou tama. Umana mātou whaia se mea. Mātou whape atu le ia foi lava ia te oele vi inga. Ai mātou ta ape mwhamanuianga me lau fio, whamanuia le tua le nea fiafi, ono lo swafa pele Jesu Keriso. Amene, ma amene. Amen. Ia le li. Ia ua whafonga tātou wa tunu o le nei taia le nei a fiafi ia I po kalame whangasolo tātou pe ona iei fo ia niso tātou po kalame tāua. Ia le rau a whabai atu le fo I tautua ma le aunanga mātango fie pe ona iei le tātou po kalame whaingoina o le taulongolongo atu. Pia le li whaftai le atua I lana upofolofola, whaftai le atua I nei po kalame tāua whangasolo ai le nei a sapati. Ua osa whamanianga whaleanganga o le nei po. Wa tawalunga le tātou poklame ma ua langona le ngangol fia ma le ngangol whaftai. Ia wanoa I le au maua. Se a fui e tātou whalangolongo I upo le tua I le aso ma le aso le vai aso. Ai whaftai o le maua le awanoa I le ia sa. Ma le tele o awanoa I maua ia sa. Ia e te whaafonga mo whalangolongo I le upo le li. Tāua lea, wau tātou te tiro lava ma tātou wawa airi tele o mea te tupo nei so I fuanga. Whaafi tāu leo langa lātou. Ia o le alawa I mo le avano I le upua le atua. Ia te whaafonga I mo whalangolongo. Iai, tali tonu lea, wangalu atu le nganga pa I o le li le uloto mo le uloto. Ia o whalau tele, ia le whale I o tātou nganga, ina I mawhai o na whasosani pēr le tātou wholaunga. I le aso mo le aso, e maise ni liwa yaso la tātou sāvalia. Whaaftai au auna le atua I sunga whawhengainga, ma I kalesia. Sa tongi le maa le nei pō, ia ma ia upu whalai au mo tātou. Ia whaaftai mo loutou sao. E mai se e kalesia o malawa I tono whatawhaitaulanga I tal tonunga
sa matango fir fa sol upole li ina mana lana fionga le yaso tom ta wai ma fa mal au ya te tatou ia a tatu fo lau e pele nei o langa le tu mau ia mi ia le li tatu filo i fo ila so ta ya o to lunga le tau tu ma langa te tia mal poklame pe o ia na yele nei ya sapati ia yele anga le leo le tu ala mtanga tiu te manga luenga le nei va ya so le po i mo lunga tatu wa tino e me se fo le tapu inga ni tatu matua i mauta malawa pa be fo i le lo le tatu wa tino pa penala mafuta mai ile nei fo ia fiafi ma le nei va ya so tai to luina i tatu le nganga le li so wina i tatu le mano lon toto na ia saunga le mo le nei va ya se au manga luenga au ni ngalo talo le si ainga mo le si ainga talo le tasi mo le tasi ia manu yo tatu faiva ala se tau tua mo saunanga te tia o le tau tamali i lau whaafonga le ia fiafi ia o te asu atu vai marui puenga ia i tantononga ua matango fie upwhala i au le nei aso ia male mano toto Yesu Kristo e mangalo se leo o le too auna ma mangalo so matu whale tonu to i ta pena i ta iao a wale tatu maftanga ma le tau tua masani ale Radio Samoa pe ona amatai na poklame mo le vai aso fou ia manu te leina le ia fiafi fatasi mai o tatu oli te tia le to auna nei soifua mai manuia Hey